السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ke xa ni filimu kurumbayi, o ga ri na yillendi Soninkan xannen di, Alla ga na o do sahaba gomndi a noxon di. Filimu ke be i ga xilli Gidin Kappe Dunkoni filimu. Soron ga tu nanti Kahafu soro, Kahafu gidin kummen corondi. Ku be ni fonnan xayu geniya i ga wuru tunka ɲugu burendi. Nan daga moxo gidin kummen di, ken gidin kumme i geri komo sikki do fo sine ɲa gidin kumme ke di. Ken komo sikki do fo sine falle Allah subhanahu wa ta'ala geri ni hejendi ni begu xenxo ke di. Ni ɲa kawafi, ni xisa ɲa xisa dumante ma duna ga ngiri kota be. Allahu akbar, i soxonto ɲa fay ku kundu. Fofo mi kita, i yiramun xa be geni fofo mi yiramu ko kita. Alla di tanga kiye, Alla di tanga wuro. Comme an ga na meli Alla yi, Alla yi sikkan jikke ŋura de. Alla nta futundini, Alla feti futundana yi. Ko fonnan xayu kundu, i di dina ki, i di ken ɲa raga na foso duna di. Ken ɲa n cigi Suratu Kahfo ga xaranŋa bire wo bire. Bawni, sura ke noxon di duna fitina, ken ŋa noxon di, sere na du korose. Nabure fitina ya noxo, remme fitina ya noxo, tuwaxu fitina ya noxo ŋa, ku fitina ni naxati. Ku si kitene ku soro sora noxon di, Xurane noxon di. Allahu akbar. Ay ken moxo yi, nanti janxa kome ga na kara, Allah subhanahu wa ta'ala a ya ŋundunu, nan cage moxo be a ŋa ɲi kundun ŋa. An ga ri fofo ɲa ke bire noxon di, an ga tele saga suyi Alla jomme na xanindi. Gundo kefe bange, Alla ga no ɲa goli siri ɲaŋanoy. I hejenton pay ku kundu nangiri baka xenxo late ke be gedi ɲa. Ke filmu kundu, ke na fo deppe ɲa yi, a fo gilli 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 ŋuno, xa fo deppe ke o ku fa ke ɲa wutu na wure ko. Na sowu ɲa waxatini do ɲaŋa alhalani ndi. Komo sikki sine soxu falle i girinton pay ku de. An xa nan cimme kota be Alla ga ri nan xa girindi xo kundu. A ga nta xundini, nan ta nangiri katta ɲangollundi. Allahu akbar. Xawundi. Ɲimmanke Talmixa. Giri Dibisiyos. Yomanis, an xa ngiri kunŋa. Ntoto fumbe be ga sigi ke tampi sungar tuti di kundu. E du mani rangi ga ke moxo kundu. Nke ken tani kusu fa kamani ŋoto a kundu. O kuri kan waxati ŋa xiɲa yere. O geri ke tampi xore su kita du kundu. Du ke fayde Bardinos, Antonios, an xa na sella ke fayde a ga moxo be. Ntoto fume be ga sigi tere inga xotinke maxa kundu. Illen keriya keta kota be ga linga Alla da fagedi wundu. Allahu akbar, i bogunten pay katti fonquranga, i bogunten pay katta sellanga kundu. Ke sella komo sikki do fo sine i ma wari yaxendi. I ga na bogu i merina wari nanti i ga sakka i giri falle finu kuntu ken moxo yi di. Ke dingira yille ta gebe koy. Xadi gidi ku kamma fayta. Ken kawa fi koy. Manne bane xa ɲa kundu de? Nke ti manne ɲa? Manne xa gidi n posoninu ku kundu? Manne li ti kuyi? Ku gidi kundu i ga me ɲi yere biran bo geri soxuba key. Alla ɲa no ku ga ɲorono o mo haqilu ɲa toxo gidu kuyi. Xoro lo gidin kumme. Xoron cage kati gidin kumme ke. I kummatu nanti i di komo sikki do fo sina ɲa ke dingira yere. A fagi ɲi xoyi kummaxa i di ki bani kotte ya ɲa saqa gidin kumme ke noxo walma ke taxande ke ɲa na fini ku gedi lesema. Fofo ga gide ke sella a su ɲaŋal hala ɲille lew. Gidu a do sokku i di gidin kumme ke folla kencu bexiya. Ke tan ke me xenxe geni Kam Tiriol. Ngedi gidi ngulla be fakutanga, ken to xeɲan pinna nga ba. An ke nga wo, an ken ci me ma xodu waxati ni mani me ɲa yere. Iyo, kota an ken taxande, ken dangi mene, xan ci me maxa, o di kota taxande bana xenxe. Xan ke ngeri fi ke war moxo be, a noxo geri wucci gille a xenxe nan pun ke nga. Alla ɲa no di kimu ma ɲa ya xenxe na xoma tuwa. Ay, n ken to, xa leru filli xenxo walma sikko, ke lan sikko ga ke dullu xote tunu di kundu, e ma dullen taxa kunga. Dulle ɲa no ka, wa n ke ke nga moxo be dullem do min kera kana xo kunda bada. An wicce ɲa an ga xenxene ke nga mbaka Kam Tiriol ma kundu ɲa fe ba. Biran be ku ɲirono ku gidin kappe noxo, ku gidu a do ku sokko me ɲere kundu. Tonŋu ɲa ni ken caxante yani yimman ko xore ke, o ga ɲirono n ke me mu kori yere koy. N ke ken caxinte ŋe tigi tigi nan to kude o du wucci gille ɲa o ga saqa yere. Amma or fofo ga yilla, wucci gille ba. Yani mulana mane ko sas. Alla ba nanu togeri wicce be ɲa yere kundu. Manne xa xobeni ke kundu, a sanxinte ngi ɲimmendi ɲe songa kundu. N ke kamanan ka wafi, bawo n ke ri yere ta gebe gebe ɲa. Xa ku gidu kundu kume ɲi yere abada. N coro ku, yalla katina dulle ke xata baka du kammo. Nde te haro ganna sulfandan gebe ŋutu. A gana ɲa moxo sinambo ke gidin kumme noxo a bure yande. N ke tele raqi mundo yigande yogo nari. Awa siro. Xa ganta Alla ɲana kura yugo ku jofe rana du korosi siri Antonio. Antonio, awa keraga, keraga. Bawo ŋo molla maxa daga ŋori yigande ŋa xiba anga xobono anda garni. Xa maxa joti fofo, ŋirini sage sasa, awa Alla ganna xa korosi. Awa an na moxo tu siri nan du korosi Antonios. An nan du korosi siri. Iyo, mingadi n du korosi. Lon daga. Lon daga Kemitorio. N ta tu fumbe be ga sigi n ke jotinte ŋa ni kundu. N ke ne tene toro suganta Antonio kita. An jote ke a ni dingira ɲima koy. Bawo ni n ke di wori a fofo yilli batte ŋa. N ke ne tana yalla toro suganta kita killendi. Men janŋu o na Antonius dugu magancage biranbe katoy. Lon daga Kemtorial. Lidinga. E manne xaɲa. Ke xan manne kundu. Manne xa bane ɲa kundu. Raqimi debe. E raqimi debe. Ken gurje wuru bane kundu. A ken kawafi koy. Ken xibar kawafinte ɲa koy Kemterio. E ke xa wureni manne koy. Lon daga Kemterio. Jokki dinga koy. Ayi. Ayi. I ga baka ke debe kunda fakka ɲaɲi hadamarenme. Xa lenki debe ke fayi a duraxu. Allahu akbar. Gundon kamane Alla yi. Lenki an ga taxunu kayogo, komo sikki sine falle, an ta tu ken kaga ɲaana moxo be. An ga debe yogo lenki, komo sikki sine falle, ken debe an ta tu a ga moxo be. Ken da sa. Batti sire toxo du falle, an debe noxo, an kan noxo, an jamaane noxo. Komo sikki sine ga na timmene, ken biren ke dan ken cu ɲiɲe ŋuriya. Wala ɲagengen kebe silamini, romuna mbogo falle, kuben ga xeerin kita dobo kunoxo, a do taxu kunoxondi. E sere daruku. E sere daruku. Raqimi debe a gurje koy. Sasa ke sere men taxa noxo. An da nda ke digame famu sirimba. Yo ke ɲimme an wori ɲaxenga, ɲimme an wori. Xoron daga non pay, xoron daga, xalon daga, xalon daga. Xa fayindi katima doke. Xa yaxenŋe ba, xa du wori ba. An ga da kebe ko tonŋu ɲaana koy. Debe ke fay ke ma doke, a noxo soro ga nta xa noxonŋa. Yo ke. Fofo sontu worini debe ke noxo. Debe ke ken cu gurjante yan koy. Inke debe ke wori tintoye maxa. Fofo summe ɲi debe ke noxonŋa. An tu noxo debe kundu ɲagenta, a tegeyu, a kani, i susu gurjanto ni sere sunti xi noxonŋa. Ke ke nona du tirindi manne bane xaɲa. I ko xan ke golbure deberi debe ke. E konu tu, ma jikulana su kura yugu ɲandi ke golle deberi. E, i ni ke ɲaana do manne da. Ala ɲaani farini yere ke. Biranbe ga mo ku kita, i fagi tengi soro ɲa de, ni raga ni ɲangan xata ni toro. A do ni kani xa susu gurja i maxa. Sere ga n daga wori nan daga ko kura yugu kuda. I me ɲi debe ke gurjana de. Xa tonŋun tonŋu, xibaar tana ɲa ken do ke su ga nta bana. Yo xibaar tana ɲa ke. Xa ga nta, yalla manne bane ɲa. Alla banan tu fumbe be ke ɲa kundu. Finu ku i ɲaxaminton no buru. Bawo fofo nti xi moxon keta. Fofo nti xi moxon keta ma ga nta dulle. O ni dulle ke bakka du i kan moxo. Men janŋu jama. Ko na xa noxo xalisi miso ga maxa. Nje ke xalisi misi bane nke maxa de, i manke ke. A ga xo Antoniyeso, a ya no susu xalisi gumen ŋa koy. Awa siro. O ni yigande kita kan noxu xay. Filadelfiya, debe xoore ɲa ni, o la telle a killundi, o na yigande sire xobo, o da na ri yere. Xa na ɲonkin kini kundu, a bure ɲa ni de. Bogu moxo suntoxo maxa wo, ken ŋa fe, dulle no su kerni yere den kapallo mako. Xa ga nta o du bana be ga na daga debe ke su, ya kama lagana de, joye maxa xamene. Awa nke ken ŋa telle, bawo ni serentin ke tugo. Yala ŋa tu an ga n xawa nan daga yigandi senne, yigandi siren xobo noxu be wa, bawo ni ken ŋa nafa ŋa buru. Bawo ni o nta xawa na yigande xobo fili kapano kusuyi. Ayi, ayi, nke nta tu de, ŋa n xawa na yigandi siren xobo noxu be fo senne. Awa siro, nke ke ɲimme telle. E sigira xoro gume ke wo. An ke ɲa ni o ku su kofumanto ɲimmanke ŋa. Wajibi ɲa na no wara kille xote ŋono kita a tonŋu ɲa na wori nke ke nan daga. Ayi kundumpe, ayi kundumpe. Xibaare ke ni du kinne ɲa yi xa killento maxa moxo su kamma. Mi ɲimme geri daga. An na ndu korosi siri kudo i maxantu. Awa a siro. O jut nan daga sigira xoro gume ke. An ga na daga nan tanjo nda na sage. Mingir feras kut nan caga katta xay sadu wuro mbucaro. Ken ŋa fe su a ɲa na wajibi ŋa nanŋu i debe ke di. N gi lele su xalot nanti i di lagaya. Awa xa na hakkilun ta xoni, nta xa xibaare su xa koŋi danŋa. Ken bire moxo ŋa xa maxa xa kunna toxo yere, Alla ga na xa korosi, ewa, Alla ga na xa tanga. Alla ga n toxo nan tanga, Alla ga n toxo nan korosi. Sigira xorgume Alla ga nan tanga, yalli o bonan be lanti te lambatte ŋa debe ke ba. Awa nan kilun toxo ɲimme yi, Alla ga na an korosi. Awa nan kilun toxo ɲimme, a nan haqilen toxo ɲimme yi. Yelle ko xa xaburani ke kundu. Nta fana ɲa fay ke na ke xabura wori yere. Alla ɲaana xa mincanku killen ŋa. Ayi, misanku de. Bawo no bogoti ke kille ayi na le gidin kappe ke noxondi. Xa o ga rono gidin kappe ke haqqeti be ke yitte xa me ɲere koy. Awa ŋindu xalfana ŋa n kama. Allahu akbar. Ille kara sugaye a di kawa fe. Ke xabura kundu sertana xabura fe ay me xuyaqe ke ɲa xaburani. Yaxare kebe gi ɲa hori yaxarin timmante. A ga kara do kinen batte a do kigo gi yaxi me yi, i kiluni i ga i me xiye me yi i feten bane. A ti i ga na kara a wo su nanti na libulu ma gidinkumme ke kara ɲa yi. Na sobu ɲa i kina i no, i na ɲi i di kina na tinta me. I ga na ɲi gilli kota be i di kina na girdo me li xaman kotandi. Allahu akbar. Xoro ɲexi me ti haqilu. Foto bane fe. Ke yaxare ɲa hori yaxarin timmante de. I be gi sangiti yaxu, an tetu yaxu geni kebe ayi. Ke ɲani. Ku xubu gurjanto i ga xo i gedi kemen jato ɲa ɲa kundu. Ke sumi ɲa wuru bane noxon koy. Gun xoroba xamen yere lenki kane de. E kuyitu funti yere nan xoro kambire xay. Xa maganta killi bane kiyande. I kuda ku yiramu fayi, ku yiran kawa finto ɲa koy. Komo seki sine falle fofo yille, fofo ntexi moxo, gunu kani, a susu yille, fofo ntexi moxo, xa ken ti me maxa harbi finna daru, a na ɲini daru a dangi. Giran battenŋa ke. Giran battenŋa kunŋa sike. Yonke. Nafantaxa ke ken keta koy. Giran battenŋa sike, giran batte kunŋa. Giran batte. Yalla ŋa jonŋi demande ba. Alla ga nan baraji xeeriya. Ndo do fume be ga sigi ŋe mi ŋa xilen toxo ke gumba juppe kundu. Allah. Isa dinan cere ɲanan xayba. Iyo ke, fi lebunte ɲani ya. Ayi, lebu sinte yi. Ken curo koy, ken curo mene. Awa ŋa nde mana, an ke nan daga xarbe ke futu. Giran batte kunŋa an ken po mume. Giran batte. Ewa kunŋa. A ma toxo fo gabe ke ta koy. Giran batte. A ma toxo fo gabe ke ta koy. Giran batte, giran batte, awa li kunŋa li. N ga na warini an ga di n deema koy. Ken mi kiɲe na warinde koy. Wajibi ɲa ni n kanma ni maarenmen deema o ga n diina baane. Alla ga nan korosi. Awa, Alla ga nan xa tanga. Fofo su yille i kun palle. I kun ga ɲorono yereme ɲi gunne xa wacca fagi yille. Na ɲa ma soron sagarini suwa donon ŋa. Ke birene Alla xalle dunana Alla xalle ga fini ɲelimana moxo be a ga linŋa a danŋa. Ke ti yera feti Philadelphia ro laxa xoren ŋa. Manni n ciga gi yille na ɲa kundu. Ay wajibi ni n kanma ni n du korosi koy. Bawo ni kura yugu ku goni ŋori su i fay lagana. Ke xa na mani yittin posoy kundu. Ke ni kawa fi koy. Ke karan pollaxe xa ni manne foy. A do ke tagumance be ga follaxe ke kanma. Yalla ken xa wure ɲaana manne. Daro xa ga gilli yere a me ɲi kundu de. N ke ndu xalifuna ŋa n kanma. N ga xi wo. N ga xi yanpi maxa de, ke debe xa toxo. An ŋa ri moxo ŋa koyini nanti mukke ɲaana n ke ŋa. Yere ni Philadelphia, Philadelphia ya ni. Yere ni Philadelphia kundu. Xa ke debe kundu, a me ɲi ke moxo de. Zanus Beterexe, ke ɲa ɲi Philadelphia ro laxe ŋa. N kanma, yalla n da manne xa ɲoŋoy kundu. N ke da ŋaxen cu kini an ŋa koy, an ŋaxen timmanten di kini an ŋa. An da gare ko, n ke da xaalis ke su kini an ŋa koy. Xa teri n ke de kudon na fay kebe gi ɲa, manne xa ɲa. Xa gajaŋa manne xa yi. N da xaalisin cu kini a da gare ko a ma su kini ŋa. Xaalisi ŋa xebe gi n ke maxa ŋa sutu koy, n ke mu futundi de. N da xaalisin cu tuga ayi, a ma su kini ŋa, an ŋa xuluku taxunton, n ta mu fofo kini ŋa. Na kunati Isa, n da xaalisi ke kini ŋa, na kunati Maryama, a ma har baane su kini ŋa. Na kunati Isa yi, na kunati Isa yi koy. Maxa gare ko lemine ke, ayi, a ma har baane kini ŋa. Xa maxa me toxuma koy, n ke da kini ŋa koy, Alla ɲaana munga, na kunati Isa, a ma har baane kini ŋa. Na kunati Isa, n ta mu fofo kini ŋa har baane. Maxa kuna garen kanma. N ke ni kamana manne mugun toron kundu Isa Maryamu renme. I kamana n toxon ko na ɲi ni konun to fe. Do manne da i kungeni Isa diinan coron ŋa. Kura yugu i do yere la te ɲa ni. Ke ɲa ni gi sa ko i ga Isa toxon ko ŋo kundu. N ke ndu xalifana ŋa n kanma. A lesimante ya ni bawo na ken ci me maxa i wuru baanu kotta ɲa gidin kummen noxon di. A konunte a si me maxa i kun ŋa xati i ga na Isa toxon ko bone be ga da batte, ke ɲa n pinna da batte ŋa. A na ɲi Alla da fini ɲillandi falle komon ciki sinen palla do fomiso. Arjannan tuno, yimben tuno. Arjanna wuregen kibi ken ɲa tume mbane ta. Tume kibe seren ga kita ga na bugu ɲangen xata noxon ŋa a kara falleya. Ken kati ɲaana kan moxo, seren kara falle a ga ɲa xotu xaso, yonki na le sagana kati ken ŋa xadi nan bire, ken kati ɲaana kan moxo. Hari mere men xa kati dungene ti ken ŋa kan moxo. Awa seli sire ga xa noxo a gilli a ga n jaabini ti deliluni, deliluni beni ga n dungandini, moxo suronte yani ken xanne maxa, a kama nan bisimilla. Awa xa na hakkilunun taxundi. Bawoni sere su nta xa noxo ken gilli a ga sikki delilunun kane kebe gani haqqile deliluni ŋa. Na kuna ti n ke Alla ni a do xakun xa kofumanto ŋa layi. Nanti fumbe be gani xo lexaman kotan xibare gare ɲani, sere su xa nda wo karantaxa gilli. Keni kawa fi koyi, an ke ŋi fonkite na kerne ti bawoni an ɲa xeme soxu ken kamma. Ken xa koti ɲana kan moxo. Yala Alla ye kunana ba nanti mama wata a lanti kitene fanŋen cuyi ba? N ke kunana nanti harsa keni tege fo ayi hari murumu ɲaxe misoxa kamma harabada. Fiyana ta soronga sumani yin kollan kundunta. An ke na tirinde ke jaabi ta. Yala Alla ye kunana ba nanti mama watan xibare tonŋu feti ba? Ayi, n ti ken deberinde, bawoni n ke gani sere be mi ɲaxen coxo fanŋen cu kamma wo. Xa ganta sere sumu kota sebeti nanti mama wata tonŋu ɲana xibare ŋa. Yo an ken xawo, yalla an ken giri duna tana ba na liyere? Ayi, n ke mi giri duna tana da, bawoni n ke soxontente duna tana kiten xibare ŋa. Yo, ken bere ke ta an ke mi giri duna tana yi. Yala an do tarana domi me walla kebe gere jurandi na giri noxu tana yi? Ayi, n cexintente nanti sere tana ri na giri duna tana koy. Mi sexe xa nanti sere tana xa domi na kemme wori xa. An ken kuna, kuna moxo ya. Ken di n ke ɲa n ga sikkana nanti an kelliya walma an wara nanti kallen palle fofontuno ŋa. Walma an ken diga muno ti fure digan xannu a ga wundi a kara falle. N ke sexintiya nanti soronŋa na kara i ga ɲa sey njuro i lantaxa sagene kati bire ke xadi ke mo seyaba. An na to kusumu domuna fure birante wari abada. Ken gi fe annabi ɲimmen gebe ɲanno i gedi furu lagandi birandi Alla dungen kamma. Jekkat saxa fini ŋa kamma moxo mi wari ɲaxe ŋa. Yanken cimme maxa nanta wajibinte yani Alla kamma a na fure lagana birandi sere su danŋa kudo a na kotinan cexi lexaman kotan xibare ŋa. Kawafi bane ken wo sene na koy nan to kara falle o wundiniya waxati su danŋa. Ken tonŋonde ŋa milinŋa danŋa hara gana wariya furengi bira ya xanjoro ɲa an taxa dunŋe na ti ken ŋa. Xo a ga ɲa Isa haqeti yogoni gedi furun birande ɲa lo jurunŋa hara gana gedi korte ɲa deberi. N ke feti yin kerinte n ga fon tonŋondini n ga mi kebe wori ɲaxe ŋa. Awa, ken ga na ɲa janka an coxunten ti an ga xile ke yimme, bawoni haqile ni fo an tu worini. Yi, an da ke digame soro, an da ke digame soro, yi, Alla ga na berkera ŋa koy, ke digame soro a koy. Lexeman kotan xibaren cikka ŋa lo sondomen cuyi, ganci fasixaxu ken ɲi logone dingiran cuyi. Xa kuni mane murni yere. Awa xa dangi, xa dango ndaga, xa dangi. Ke fay kamana kafiraxu ndigame ɲa ko. Xalo ndaga, xali yere, xalo ndaga, xa ndaga terinkata, a fay ke doke. A fay kenni, a fay ke doke kudu. A fay kenni, xar kille ŋara, xa sembe fonkara, xa sembe, xa sembe. Liyere, lo ndaga. Xadinte lemina, ndi mane deberi, lo ndaga, lo ndaga. Kuru, a nene laga. Xadi ŋara. Allahu akbar. Jidin po kebe ga tana da mama wata kebe yimme ngeni sere a kutte ngeni ɲexe ke ɲa toxon mama wata. I haqeti ken bire an ga na Alla toxon ko i tella lo koso ɲe xa wacca an ga na kafira xoni i ga tella lo koso ŋa. A me duna wari Alla foni duna ŋa. Allahu akbar. Bat sire toxan palle an jomunni ke ɲa yi. Manne xa ɲa. Ke ni yugo ayi a ɲi soron xilli katta munu batte ɲa yi. Wajibi ɲa ni o na kiti jamanjo ŋa. Xadi sere ke su wara i lo. Yala manne xani kamana ɲa kundu? Yala munu batte ke ɲa ɲa fo kabante debe ke sasaba? Yala n ke kilu ke, yala i fini moxon ba? N ke nta tu yelli ni xenxo ɲa noxon ba, min ni ɲaxo ɲa i kundu. Kebe ga n posta ke ni na ke dingira wara sadi ŋa xilen bucca giri bakinŋa. Fofo su yille i falle. Allahu akbar. I ku ŋa ɲi bakka ke debe kota be, an ga na Alla toxon ko, ma na soron xiri kati Alla bana gan kaxu, yallo no kasondi. Xa lenki lenki debe mumancu su yille na ɲa Isa dinan cerendi. An ga na soron xiri kati fili kappe ŋa ta, i nan ke ɲa ragana, i ga lono kaso ŋa, i ga ɲangan xatana. Ke ya ni, i ga ɲi duru xote be do ke dina danŋa, Alla di dina ke raga di sembendi i falle. Isa moni ma ke ŋa dingira su, saxe moni ma ke ŋa dingira su. I ku ŋa ɲi bakka yere kota be, muno ɲaɲi tontene ku dingira nusi. Xa lenki lenki ku su faraxi na ɲa Alla mbetiranindi. Allahu akbar. Haro ku yi me dina fare sallallahu alaihi wasallam. Saga bakka Makka kota be no ŋa ɲi moxo be. Xa kota be ga sage bisruwar no ŋa ɲa moxo be. Église Barthélemy senne. Yo ke. Yalla n geri kebe xara tonŋu ɲaana ba? Ke dingira xa ni minna i kundu? Ke xa wurani manne i kundu? Yanpe maxa de ŋaxi, église a wurani manne? Yalla église ni Yahudiya ni ɲa beterexe ŋa ba? Ay, ken ni église ɲa, église ŋa ni kebe, ken ni Isa dinan coron beterexe ɲa yi. Dingira ni Isa dinan coron ga betina noxon ŋa. An do wari hadamaro mu ɲa tanpintonni. Alla ga ti na kebe deberi i ga balla ken di. Xa ga nta ken tanpiye su fallenu manne xafu. Bawoni Alla ga ti kebe ke ɲa ɲaana ke ɲa legerini. I ga ɲi gedi faban kani ŋa ra do dina be ken dina fageri a ga ti fankan kita. A ga sanqi do dingiran cu jamanu ndi xallen kita noxo sefenti i ku ŋa ɲi debe be ke. Ke ɲa ndi lisama, ke ɲa ndi kawafi, ay sikki. An ta tu i ga n xona du bogu ku fini noxo ŋa moxo be. Bawoni kun ncime maxa harabi kundu wuru bana ɲa gidin kumme ke noxondi. An ni mane murunu ŋaxi. Yanpi maxa de, ke xa ni manne foyi kundu. Manne ncigangi kora tunu, ke ti an ke ni munu batana ɲagene. Ayi, n ke feti munu batana, an ni mullana an tirindi bane a ta ke ɲani. O yimmanke Isa muno ɲani, i ga raga na tonto solli senne ŋa. Solli senne, yo ke. Isa muno, yo ke, yo. An tunu xa n ke mudo muna muno wara bada, a do solli tontante ke a senne geni. Ayi, n ke mudo ma walla, ŋa an ti gana, awa Alla gana n xa korosi. Ŋa an ti gana siri pap, yo muɲi an nan ceberi. N kama. N ke fagi sobiya kundu, an tunu xa da ke boto lemme ŋa tuwa. N ke nta xa tu ke ta, yalla n ke yan futunde noxon ba, mi yan futunde noxon ŋa? Yanpi maxa de, burun xa kitene kan noxu ya ga xobene, ay kitene ti doke banŋe, awa na wari an do baraje. Ke ya ni Alla an ta fofo muruni i komanda ɲiɲe ke yaxen kamma ma ga nta xeeri. Alla gedi kebe wara kattoy ke ŋa ni hinne a do nema, o ga na gurɲati ke ŋa, o ku fini fini fina lo na xeeri noxo. O taxu ku ga liŋono o maxa. Haqile taxe ŋa ri ni, a tana ken xa ga ri ni, ku fa i ga me noxo ŋa moxo be. Ke waxati kani haran nan bogu na ɲile debe, a xote ɲaana maxa. Na sobu ɲa ken xati marana buru be ga ɲi dono ŋa. I ga ti Korinto ɲonkini li kara ŋa moxo be. Xa wacca Alla xalle ken paga bange. Sere su ga yi an ga n xana kebe deberi an ŋa tu. Be su xenpeni jinge ɲa, an ti dangini i jingen di. Aha, an moxo ko. Yo, ŋa junnu buru ɲa. A ko ŋi nda ŋa de, yalla ɲa feti ken cere ken kota ga di n tirindi nanti ke debe ni kan debe xay? Yo, yo, nke ani yo. Haqqe be ga n bakka ken ŋutu gel buru key. Ee, ken kawafi koyi. He, anke. O lenkin kiye lunŋa mene. Ee, ke mukke kundu a do ke xalisi xoore geri katoy. Iyo, nke ga kebe ko ŋona xotondi. Kebe sirenŋen, o maxa wara n daga de. A giri ke wori noxu be, mana nun ko yo ya. Anke mukke wo. Ke xalisi mise kundu, mani me na maxa, an mani me sagara? An ti mane bane. A fa kama nan tirindi a ta, xalisi misi ŋa kebe ga a maxa sasay kundu. Nke mu fofo famu xa ga kamana kebe ko. Anke mukku yigo wo. O nta tu anke ŋa giri debe be bane. Xa ken cu kama maxa tanga o nene na koy. E, nke na xa nene ne do mane bane da. Nke to do xa ga mulla xa na kebe ko a sasa kundu. An di ke xalisi kita minna, a do an di sagara minna xay? N terinka sirinde ɲimman ke, n to tu an ga kamana n cefe xalisi be kama. A ga na linŋi xa da, ke xalisi kundu xa na sutu. Hari wocce ga na to buru ke jonkon palle, ken pet fo bure xa na wutu. Yani mulana daga minna. A tele minna. Seberi, seberi. Ani mulana daga minna bane. Maxa simme do wuru moxo ke, a ya wara, a wara, a wara. Anke mukke wo, kebe sirenŋeni, o ŋo mo xanne. An na maxa nata buru koy, maxa nata. Bawoni kura yugu ku ga na buga xala, xalisi su ga maxa ya sura ga nan, i na duguta xadi, i na ile tonŋe le ga na ŋa sere su lantande mana. An nan daga ta haqqile, ke ɲan posu, ke xalisi be ga maxa an na taxanti sikkanten kinoy, ken palo na kille koy an ŋa, an ga laga an xalisi ke su yigana, ha, ma kundu ɲa fe, ke ɲani ke. Xa na ku digan xafuni xa ni manne foy. Yala waxe ɲana xayba. Mulana daga mina sigi, an ken na tan xoore ɲana buru koy. O ntan toxono bara an ken bane do ke xalisi xoore nan daga, o ntan toxono. Xa da ke digame wuren manne xa daga. An tele min, o ntan toxono an ga wurunu koy, o ntan toxono an ga wurunu. Ay, soro jama, soro jama. Ke yigo fagari xalisi xoore ɲa kita kundu, an mulina ŋura bara sagalen tugana. Xa maxa dunŋa ga tele de, ma ga ni ke xalisi ke noxu ɲa koy, a geri ke xalisi sagara noxu ba geri wori noxu be ma ga na noxu ɲa koy. Xa maxa wara ga wurunu, a na noxun koy. Ar kille ŋara, xa sembe, xa sembe, manne xa bane ɲa, manne ɲa. Ar xalisi xoore ɲa sagara ni mulina ŋura, a geri kebe ko tonŋu ɲa no ba. Awa, xalo n daga, o n daga, o n daga. Xa yille falle, xa yille falle, xa da hakkilunu nta gondo xa mulo. Xa su ɲille falle, xa yille falle. O ko an da xibaare ŋa yi ba, ay wajibini xa kamma xa na kado kino yi, butu muradi. Ke fayde ɲimmanke ke, daga warano katu xumbene, bawoni nke tampiya lenki siri. Keni xalisi kawa finte, a fayde ɲimmanke kitana ke. Hara gana ɲi nke tampinte ŋene xa basunte na fay kenke. Xa daga raga xa dalli. Xa da li. Awa siro, a koŋi nda an do ke xalisi giri minna xayi. Nke yimme a xalisi ni. Nke ma sagara noqu su ya. An ŋa ri moxon ti koyino nan ti an ke ni batarancere ɲa koy. Bawoni ke xalisi o kuda ke haqqe ti soron ti ke yigana koy. Bawoni xalisi miso i nta xa deberini kundu ke ta. An di ke xalisi misi kite sagara minna xayi. Digame su nti nke maxa nga koŋo. Ma ga nta ke xalisi mise ɲimme ya foni. Awa ma sagara noqu xa. N terinka siri an ke ɲugo. Nke tanpinte ɲaani kundo nti mulla diga ngebe ndango naxa ŋa. An nan cige an do ke xalisi giri rexe be. Sare mbucca kite kutu an xanne maxa. Nke jaabin cugeni kebe ngi giri kebe ko ŋa ndangari ke ɲani. Hara ŋa ni nke tirindi wujine ta, nta n jaabini fofo ma ga nta ke me a gi fe. Awa mo gara wori, hara ga na ɲi kotunde ke nge laga n cigindini tonŋun kamma, xa ma ga nta nke ni waxati ɲa duku ma sege segende o ga n jofa xenpaŋa. Ke xalisi ni xalisi kite ɲa koy. Xa ga nta nke danxana xuntenŋe nanti Barnabas Theodos gunda lemmageni, a la ke xalisi waxati n koŋo o danŋa. Daga palenŋa an na o yimmanke Barnabas xiri nanti a li yere kurmaŋa, awa n patele sasani mugu. Hadrian. Hadrian nan bugu Antonia. A ken ŋa xatindo sasa naxa ŋa komo sikki sine. Komo sikki sine. Men janŋe yimmanke Barnabas, a yi tarixin tu. A ken ti ke xalisi mise kundu a waxatin cagene katta komo sikki sine ya. Awa sasa o yi mulla na koŋo da an do ke xalisi gi giri xebe. Nke ɲimmanke ke. Xa ga na duŋi n danŋa sasa, n pina na xa kun tirindi. Ayi, nke fana nda n tirindi wo. Bawo ni nke ke ɲimme nta xa fofo a tu ke ta. Basunte xa ni n jaabi ke. Awa, fofo an texi moxo ŋa ke ta koy. An tonoxo duna ga filinke yimmen kamma. E yimmanke ke wo. Yala Isa dinan cere ɲaana ŋa ba? Yo, an ni ken tirindini manne xay? Iyo ke, nke ni Isa dinan cere ɲa yi. I di nke rondi Isa dina ŋa gelli n care n biti fono ŋa. Ken ɲa gelli jama ɲimmanke londinden kane. E har jama ɲimmanken xa. E Hadrianos do Diktilianos ke ti xa filiro Isa dina ŋa. He, a koŋi n danŋa de. An ke ni kamma nan cefe manne fo bane kamma kundu. Hadrian a dalla kara falle. An ga di Dioklianos ke be ko, ko xa ni ken ŋa. Ken palle an ke ɲimme xa baka kande be bane. Do ke xalisi giri minna gi deber gel Hadrian waxati ŋa. Nke simme maxa nke ni Philadelphia nke ɲa yi. Xa Alla ɲaana do ke Philadelphia nta bana. Wallahi nke mele simante ni ɲaŋal halakey. N korona fofo fama kebe ga kamana ɲa. Daru bane Hadriano ga ɲi Philadelphia, lenki xa kunti ken kara sini gebe falle. Daru a su ɲi munu betine xa lenki a su ɲa lambatana ŋa. Daru bane Janus beteri xeno Jupiter muno ku ɲa ɲi debe lora xenŋa. Xa lenki fay hari batten ta har warini. Daaru baane munu betere xu ɲa ɲi dingirancu, xa lenki église ɲa fay dingirancu yi. E n kama. E n kama, tuwaaxun kama. N ke na n kome ɲa ke be le samanten ŋa ni. Ke be ga nta fofo tu. N bagandi n da ke le seme noxon ŋa. A soro, yalla n ŋa to ga sine be sasa ba? N ŋa tu ke o ga sine be ke. A wure a ni n ci me maxa n ŋa tu de. Daro ga baka o ɲi sine 813 ya. Xa la ɲaana, xa la ɲaana ke me ɲa daru xa de. Bawo o ga moxo be sasa fofo nti moxo ŋa. Tuwaaxun kama ni Alla baane ya. 813 sine. Xa sina n jaten ta xundi kam moxo. 813 sine Roma jamaanen ta xu falle. Isa bange 700 do sino 3. 813 sine, 37, 130 sine, 137, ken geme Hadriyanu mere n cini legere ɲa yi. Ɲimmanke kitana birame Hadriyano ga kalla. Ken bire sere be ga ɲi Philadelphia mara na toxo ɲa Dioclianos. Ken ni xibaar kawa finte koy. N teren kade an ke ɲugo. Ma famu siri an ga mulla na kebe ko o da. Kudo fini nan Quran da ŋa siri. Na ko an da nanti sasanu kundo ku fa 430 do sino 7 Isa bange n palle. An ken xay kamma nanti sasanu 130 do sino 7. A noxo an ke ŋi futundi fonni a tarixi ke moxo ŋa. Ti jaten koŋe 3000 sine ke. 3000 sine. Yalla an ŋa tonŋun kinno i bogana ti an ga ri kebe ko tonŋu fe. O na sage o digan xanbane ke nan tan kamana garen bane a ko kundo. Kudo xalisi be ga maxa a na kotina ntoxa maxa. He, an jomun cuga kebe a na tonŋun ko o da. Bawni o kuntan toxono abada. N ke ken taxa to kebe i megen tonŋu ŋa ke tawo. Bawni n ke ken bag bono a kundu, a walle samantu xoren xani. Xadi ke yigo kundu raga, xa n daga katu siri, ma haqilen ga ɲanka kebe i megeni tonŋu ŋa. N ke sobinten ŋa nanti ke yeso falle kundu, tonŋu ɲaxaminte yogo a muxunte na falle. N ke mulla siri na ken xibare funcen tu. Hadrianos, Hadrianos, Maximilianos, a ken tu kebe ge duyi. Xa ga da a xini be toxo du falle, i kunta tu kebe ga dunayi. Allahu akbar. I konŋo taxunu nanti i axi a daga yigandi muri. A do yigande ŋirini migi toxotina dangana du korosi. A na ɲi xa fini ɲedi i falle. Dunan Allah xalle. E ki xan manne foyi. Mi do muna ke wori yere ma sasagi fe. Xar fayita. E ken kawa fi koy. Finjo ŋa di kusu ɲi gidu ɲa yi, xa wacca i fagi yille na ɲa walla hani ŋa. Ke safande lanta xaraŋe noye kamma de. Bawni walla ha ke xaso buru. Ala ɲaana xaso buru ke. Xa Ala ɲaana yimmanka xoore ke ke ŋa to ke ŋa ni Maximilianos ya. N ke ɲi ke gidin kumme noxuntu yimmanke ke kaane Maximilianos. A ga nta n ke mu domuna ke walla xa wari de. Hadrian, Arabo, a do Maxi, Maxi. Yo ke. Fofo safante nga kamma, sefeno ko a kamma koy. A joppa di Maximilianos toxo ɲaana yi. A legere Talmixa toxo ɲaana yi. Talmixa toxon banan kati xaranŋe. Yelli ko xa bane li ke xa tonto yere kundu. E ke tonto yere galli kambere maga xasono ke moxo kundu. A ga ɲa moxo su ke ni joti fiɲa. Nke ni tano yimmanko xoore Maximilianos toora su ga nta a kita. O na fayi seli sasa a ga wakile ti sefen ŋa. Awa siro, yalan kilu ɲanka foyi ba. Nke mu fofo ko xara tonŋu gife, awa ɲillene sagene xada ke ay. Nke kundu ndi men jango o bogu ya, debe ke di, o bogu darwa, walma Alla ɲaana bito fili kane. Wuru danginte ke biranbe yimmanke Hadriyano ga ɲi yere haqqati be. En kama yalli an da manne xa debe royi kundu. Do manne da an ga bogu debe ke noxo an da men jangu. Bawoni i ɲa mulla no keriya. Bawoni o ku ɲa Alla bane a batano ŋa, o mu dunŋe na tunka ɲugo ke raga na a botu. Wuri me di waxatin kino nanti o ɲillo falle kati munu batte ŋa. Xa ga nta o ku wuru nan bogu Philadelphia nan daga moxo gidin kummen noxondi. Ke ɲan cigi lenkin do ke xalisi mise geri yere kudo na yiganden xobo men jangunda ŋa. Nke ya ni Maximilianos ya, Dictilianos gunda le mangeni. Ko xa na xa kunŋa ɲimmanko ku. O kunu minna xay kundu. Ayi, anti Maximilianos. E men jandere ke, Alla ɲaana ke kundan kamana toŋuɲa ko koy. Alla ɲaana ke ni sere ke be a ga sedan puraxu Angelos gidin kummen noxo, gidin kumme ke be sere su ga koronan cako na la noxo ŋa. Marana Hadriyano waxati ŋa, a do Diocletianos fanka ŋa xati ŋa. Palengunda lomu tumi daga xalife gide ŋa kefini nagana bane. I xostoxo ken noxo me susuga kalla. Yo Angelos sedan puru yo ke. Kubenu furunkonun dongeni yo ke kuɲani. Ngedi ke xibare gundonun xara walla ha kama, tunka ɲugon gundo mere noxuni ŋa. Xa gantan kilun ti su toxoni ŋa. Xancixintenŋe bani xoni noxi a toxo ɲani Maximilianos. Toxo tanay no ŋa kengeni Talmixa yi. A do Yomanis do Sodinanos. A do Dimisios. A do Martinos. A do Antonios nagana. Alla hinni ŋa an ŋinne ke de. Bawo n ken taxa fufutu. An ni mula nan tan ke li lenki so na ngiri gidin kumme ke. Yo ke na ngiri Angelos gidin kumme. Yo ke, yo ke, yo ke. Xa ɲi kamana manne deberi ke wucce su gidin kumme ke noxo ŋa. O ɲi o ga xenxeneya. Wuru danginde ke kenge o koronan xenxena sobu ɲa tora bege do kita a do ɲangan xata. Ke ɲa no gu jefe gidin kumme ke ta o xosi xenxe. Waxati lamana ndango ita o ga xenxena o xosi lewundini xadi. He, ke yugo fayda fa kamano ro xowa. He, an ke ɲugo maxa sabotena, waxati gebento maxa koy. An do ke xalisi giri xebanna ko. Nte kamana haqilin girinta ndigamu koy. Ay, ni kamana haqilin girinta ndigamu ɲamugu. Yo ke, nke an kamana haqilin girinta ndigamu mugu. Bawoni be su ɲi a gin ke to a ke debe noxo ŋa. Awa be su xa ɲin kalle xentu. Xa gantan ken to ti kebe ga kamana ɲa sasa. Yanken ci me maxa nan tanga kebe ko ŋo ku saxa ke ŋa ba. Yalla an ke ɲa ga no sigire xa ke an saxa fi ke ba. Yo, tonŋa maxa. Nke men to don xagan xawana coxo fumbe be a keta. Ke wo si haqili girinta xuy keta. Fofo fe da an bara kanŋe ke noxun koyino ya kudo an na maxa sagalle ke ya raga na tuga. Xannan kilunta xonu mogedan nequ angi sigi fi ke yi. Xa daraga xa n daga kotu xadi kudo nabure ke rexe a na koyi. Tonŋun tonŋu, yala a do kotundenan xawa ba? Nke mu fofo famu a digamu kuwa. Nke kende nta tufunbe be ga sigi n ga sexi a digamu kuyi. Alla di hadamarenme fasa na haqqile rey a ga laga fo bure a do fo sire lagana a ga bakka me. A da haqqile roy na ɲa totundi foyi hadamarenme n ga laga tetundini teyi, an ga laga korindini teyi sembe fe. Allahu akbar. Haqqilen daga yanqa waxati burendi. Ke waxati yani ga wuru. Nan bogi debe ke noxondi. Waxati be an ga na ti Alla ni baane, i ga n birante lagana, i ga n bini. A ya fay ke kundu. A di remme ke fini hori yaxarin timmante. Ke tunka ɲugo be ga dangi ke ti ke yani Alla yi. Hori yaxare ke ba ga dangi a furun kummen ŋa ke ɲa fay ke. Allahu akbar. Sere su ga yi, an na ri, an na kuna. Nanti tunka ɲugo ke ya nan ken kamma ŋa, xa kota ku fo nan xa yu, i kun cigi jaman do me naxa. Nanti i kun tu dungane lenki, i ntu dungane xumbene. Xo xay me ya xengi ya moxo be. A fa simmene do ken ŋa xatiya. Ken kote wakile ta Alla yi, ni tawhidan na xo na bangandi tunka ɲugon jondi. I wurunto ɲa fay ku, i ga bakka, nan daga. Keni kotundi dingiran xa xadi. Ken kotunde reke kotunde na xan payita. Allahu akbar. A ga na ɲa moxo su, ke be ga ni tonŋu ŋa ma ken ga bange. Xibaaru kusu nan ke ɲa kitten ŋa. Xibaaru kusu kofumanto mo bangen ke da, xa n ken bulana xisa ke timmante ɲa konŋi nda na mugu. Alla ɲa na n ke ga ni tarixin tuwana ŋa. Kiɲandin ke wara n ga mulana fi ke sege sege na kiɲi xempa ŋa siri. A wase kundu. Xaru wasa baka xarun ŋa. Maximilianos a tampi. Tampi su fatama. Kotundu fono, i daga kotunde na xa komo siki do fo sine. Allahu akbar. An ti an kan tu inte ɲani ke debe noxon ŋa kundu. Yalla Alla yi an ka ke noxun koyno yi ba? Sella ga na ɲi fonge mi yanqin kan kamma, ke be ga yanqa debe ke kamma, gelli balawu ni ŋa. A do ke kura yugo wutu xa n daga do me dingira su a ga liŋi xa da. Nke mulla an na lido batten ŋa, an na yampi maxa. Bawoni ke xibaare nan xoro o ga simana moxo be. Awa siro, min gerda an batten ŋa. Xaro sereti na li a do kura yugu filli. Killu ku toxo ni susu kofumanton paraxiya. Bawoni killu be ga ni komo siki sine an dangiya. Ma ke ɲa fe ɲimmanke kitana ke yo ke yo. Yala an killun ŋa ke dingira yi ba? Yere xa kundu, yala an yere tu ba? Ayi, ayi de, n ke killun taxa fofo a kamma yere keta. Ayi, n ti fofo tu yere kundu. An yere xa tu ba? Yere ke, n yere ke n tu ke. Sigi de, sigi, sigi. Ti do ke banŋe ya ni. Ayi. Ti ken kara banŋe ya ni. Ayi de, ayi, ayi, ayi. Xibaare ke yaxe lanta baka kundu, ke be sirenŋe ni o n daga joppati debe lo raqen ŋa. Ke ɲa n kati siko o gila ga jofinin ka ke yi o ga na roti dono banŋe xoni. E ɲimmanke Barnabas, yala sire feti ke to wana xemparo ke da ke sangey. An ke nda muɲu fonne kudo wona fongori kebe garni ɲa. Bawoni fo an ke finki xawni ŋa kati ke tampinte kundu. Awa ke soro buru xamene. Lanti balla marana xore tiyo do sugunda len xore mur fonga. Ŋanna warini, ŋanna warini. Awa kembere lisetu on daga. Xoron daga. Ke gani kerce dina ɲimmanko xore ayi, a ti ke di Maximilianos wor kuiɲayi, i daga siki katime. Allahu akbar, a haqqile ɲanka i kuiŋa. A ɲampalla gedi Max wor kundu. Yimmanke Arios ay kamanandugu. Bismillah. Yimmanke Arios ay kitabi mere noxunga barna xiri sasani kundu. Ɲimmanke Arios a filo siri koy. Kuɲundi sennengi Arios xore keda. Kuɲundi sennengi a filos xadanga. Bismillah kunga an nan taxu. Numugu nanti an mulandi nan daga gide ke a xadi. Ke kile ke numulu na lano go ɲimme. E do mane da kon kat sa kono nan tinto ken gidin kumme yimme sa. Nkent fumugundi nangare bawoni nke da wure baga tani mani menan tingrono gidin kumme ke noxonga. Xa ganta kannen di nke ni ninda na xan toxo keme njato kilometre ya. Ken xate ani nke xosi yillin palle. Ngi ken duke, xa ke killen ki kenin dukinni fike ya, Alla gana dunge. Wajibi ɲani na fongore a ga gide ke noxonga. Ka moxo xani soro ɲeri i di wulle i ga gidin kummen noxonga. Komo siki sine nan dangi a mi moti fo xami feten kita. Keni tagumanci a ga lixamanci ken koyni. Simme yogoni maxa kunga ɲana ngini wori. Ketanga nge ta moxo su. Xa ganta nke kunga ndanga simme suga ɲin kolla key a suyi buru xene bakke a ngini wori birambe. Ɲimmanke Arios, yala sereyan cumpu ke noxonga ba, ado ke foto gume ga mbana ba? Nudo nanta kama yala dan xoxo kenan bana ba? Ay, ken cerentuno. Sirentuno nga xoni nke tuwaxun patama. Keni kawa fi koy. Nke xari sere ya ga wori lenki de. Ado ke foto na mbana buru, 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 buru. Sigi de. Ara gana ɲi finingi le moxo su, nke yi ke noxu tu, nke yi ke kaxe tu koy, o yimmanke Arios kaɲani. Ku finan dangu ku dobu yere. Yan ku dobu taxundi, i finandi yonkinin kini ku kani do ku dobu. Gundo be ga ku dobu kundu. Kuwanu tu nan xoto wacca soro ku beni ga debe kedi. Wona fayta. Allahu akbar. Ay me kittenger golle be deberi. Sara bucca daga ken golle kummen kentu. Xa fagarini no laga a ga koyniya. Kawafi. Duna na Allah xalle ɲa duna dalla. Keni xo kundu. Yere ni ɲa ke wure killun bogu tere xeyo goy. Ayo xo fofo ganti nonga ha. Nger ko moxo be wajibi kundu ɲani. Kiyani ɲiɲe ŋure kille ke bogo ɲi wurunu kota bogo bogote. Bogo tere xitana ye deben pompalunga koy. Ayi, terinke fina. Bawo ni nke moxo misiro fina. Yala lini manne xa bane deberi? O ga na ɲaxe helen do hirkimi do galo siganta kakey. Ay wajibini kebe gani tonŋa an nan dunŋe kenŋa ɲaŋal halancu kamma. Yalla na fo laqqen konko ba. En kama hinninŋa. Ewa, xa bisimilla kunŋa. Helen. Mani? Helen. Ku xanan kenŋa. Yani kitana Stevens, ke xa kunduni o yimmanke Barnabas ya, mulo do yimmanke Arios na me wariya. Yo, yo, xa bisimilla, xa bisimilla. Xay meru war keta. Yaxare ke fa koruntunu. Fi ke fa keta, antunu xa ɲa sobe ɲa. Yo, xa kunga no xobe xa toxono ŋa wo. E nkisima. E nkisima wo. I mulla i dan na me wari. Manne xa ɲa mari. Ɲa xenŋa an konunte ɲani manne xa ɲa. E nkama keni xibare sere lan saxe koy. I do sere yogo n dome a do ke foto susumbana. Ka ke fagi ɲa xo ka gurjante ɲa koy. Keni kawa fi koy. Yere kundu. Yere me ɲi ke moxoy kundu koy. Yere kundu jardin ɲa ɲi yere. Yo ke dingira ke su fagi yille ya. Sirenge be ɲan no ŋa lemme i ga bano no koy. Ken peti kawa fi sababu ya. Ayi, ayi, inti bana bana de, nke di ke go tuwa. Ke munun celle kundu xa me ɲi yere, ko xa bane dalli yere. Xa bisimilla yimmanko ku. Ke go yimme yan, a do foto ke ken cumbana ta. Nke ma ko xada n bana nti ndi yugo ke wariya. ألم أقل لكم ذلك؟ Mimi ke ɲa ko xada a siro, a siro, yampe maxa a felos. Xa bisimilla yimmanko, xa bisimilla, ŋumoru na xa maxa, xa bisimilla. Ko xa bane fonni ke ka kundu. An na yampo moxo yimmanke Arios, a ga nan tirindi fofo an na jaabi. Ken palle o nar fikes fatanpancanda. Nke yani ke ka fongumen ŋa. An kotina ɲa ke ka kagumen ŋa ka moxoy. N gedi xeye n paba yi, n paba kebe a xa gedi xeye i fabani. An do ke wallaxa giri minna, wallaxa ken ke foto ɲa desinanten ni a kamma. E, an poto, yo ke. Ay, ken peti tonŋu ɲimmanke ke. Tonŋu ɲani ke, an do foto ke sumbana. Xa ganta foto ke, nke kisima yogo a foto ni. I ga xili Maximilianos. Xo laxaminti foni nga koŋo moxo be nanti a ɲa sedan pureyi Hadrianus waxati ŋa. A ɲa sedan pure ŋa minna. A ke ni sedan puru kuɲerdu banan be yi Angelosi gide noxondi. Tonŋu ɲani Maximilianos, gundallan xore gene balat Diclonius danŋa. Ku bane nan ke ŋa ɲimmanke ke. Nda ŋori 12 ya lenki bane. Nke ke ɲimme ntaxa fofo atu keta. Yala manne na fanni hari ŋa na ken ko anda. Ko xan katti nan cexindi ga mu be ŋarini ko. E, biran be ɲimme ger wari nke ke nke nta tu ŋani sere be a di ŋa dingira be xa sasa. Nke sikkante yani hari ɲimme kite ŋa. En kama, yalla na manne xa bane deberoyi. Yalla n kiɲe foto yimmanke Maximilianos ya. An da ke digandan be xa Afilos. Nke ri wori kuyi ŋa gi bire a ga kamana nteŋi nke ya. E Afilos, yalla kuyi la ɲana kite da ŋa sigi tonte ba? O kunu mulo na to a ke yugo yimme geni sere be. Yalla nanti a do foto kenan bana a do an kendu wori kuyi ŋa kullo ku dungandini ba? Anti an ken peti Helenia. Ayi de ɲimmanke nke toxo ni Maria. Awa ke xirse kundu kenin kisima. An ke ŋa miɲa Helen. Ken bire keta Helen daga minna. Helen! Helen, Helen kimiri Jalos. Xa daga minna, xali, xanin ke kisi. Xayli, xanin ke bugo ke xote, xote noxo ŋa. Xali, xanin ke bugo ke xibar ɲaxaminto noxo lesmanto. Nken to do ɲaxi ŋa kebe kundu tonŋu ɲani ma gari yani. Xar ko ŋinda ŋa manne nda xa kita. Xadin xibari min ɲaxi ŋa kebe gidi xore bifinti ɲani geri wara. I ga diraga na sembendi. Irkimid, Galos. E tawhidu gumu jama xagadin bane toxo. Nke din kapallo mun cukkini kudo na xa kuɲa kisi. Do manne da xagado ku wara xagado toxo. Xar ko nda nanti ke feti tonŋuya. Xar ko nda nanti harbi nke finna xenxena koyi. I kongo kongo nanti xado biriye ke fete ay kaman cinan jat gebe baka lenki. Do manne da nke butten parni kere, nconde men parno gurje, toxe xa kundanŋa. Nke bogo na xa toxo yere wuru bani kotiya. Xar konginda kam moxoni wuru bani kengi futi nan daga ɲama komo siki sine. Helen, Arkimid, Galos, xa giri, xa giri xa mpayindi kati munonu ngurjiyenŋa, xa giri xa mpayindi kati munonu ndi xirse ngurjiyenŋa, a do Allah ni indenŋa, bani geni bajjo geni filandi gante. A do tawhidu gumundo lampunto ni indenŋa tunka ɲugun kamma a do marana xoro. Xa fayindi kata ku toxenŋa a do Allahu dumeyenŋa. Xa fayindi kata Allah yina ɲaŋenŋa. A do munonin cankuyenŋa, a do noron cankuyenŋa dingira suyi. Sasa kundu xadi koŋindaŋa. Yalla na wuyangallen deberi xa fete ɲa kamma ba? Yalla na wuyangallen deberi ba? Minna ɲaxaliya nan cowo o gedi fabande be kita kundu. Kengeni na ɲa axibane ni dinaŋa. Xa fayindi ngiɲa lesemante moxo be. Foɲa tonŋo yimmanke Isa a geri ken ko, A sefe ɲa tonŋu ŋa. Yala xa toronŋi ŋa ba? Tonŋu ke be o ga ɲi kanna na ko, hari o baane ga na ɲi mukke ɲa. Ken ŋirini konŋi jama xooren jonŋa. O ga tonŋondi ti ke be xa yi xidu noxondi. Ma kota di soron ŋa ri sigi na ken ko jama xooren noxon ŋa. A da ke digame kundu, n ke di ke xara Injili noxon ŋa koy, nonen xilinten ŋa wure. N di digame ke xara tagebe koy. Xa ga nta har sasa digame ke n kori na wure famo sirinŋa. N ke a di none ke ro safande ke wure. Awa, n ke danxana xuntenŋa nanti Alla do biranda xadi, ku do ke digame mana ŋeni ke be o na famo. A do o na wari o yaxun ŋa tonŋu wa gedi garen ni. An ken kotuna Injili xara kan moxo, ken ŋi n ke kan noxon ŋa. Ko baane nan ke ŋa ɲimmanke ke. Lidin batte ɲimmanke Arios. Fana ŋa folla xebe ga ɲi yere, a deberinteni baka gide ɲa. A ga di kebe ko tonŋu ɲa ni ba, yo ke tonŋu ɲa ni. An di ken tu kan moxo yi. Xadi lampa yogo beri ŋa. Xadi lampa yogo beri ŋa. Bawoni ke ni moxo rexe a ɲi ɲaŋure. Mari, daga lampa ŋuta de. O yimman ke Arios, a ga di fofo mura maxa na deberi. Xayeli dinŋa, xayeli dinŋa. Ɲimmanke Arios, yalla ŋa tu nanti gundon konpe yogo yere ba? Ke wuro du noxon kundu. Gundon konpe? An ken toxo nanti konpe ke yero, sere suxante toxo a na nta yere. N ke do Galus baane a na noxuntu. N gi muru na maxa lampa ke raga de. Follaxe ke xar lemme, a ni ke gide falleya. Kan gundo kagumeyantu, debunŋu kundunŋa, kofoninŋu kundunŋa. Allahu akbar. Sino mani me ke yere, rommu ndangi, kullo mu ndangi, kullo mu ndangi, mi ke noqu ware. A bane gi fe. Ŋumurunu xa maxa xanin dugu fonne. Marie, a da mamin poto ŋori Hélène, a da sumbana koy. Gorendi kette ɲan koy. Tonŋu ɲimmi yimmi yimme ke walla xa kundu xame ɲa noxuntu koy. Ke ni ɲaxen poto ɲa yi Hélène. Hélène ke be ga ni Maximilianos yaqen ŋa. A da n cumbana koy le ɲaxare ma kundu ɲa fe. Iyo ke la ya yimme koy. Ke ni xibara ke lantina tonŋu. A do mamin potonŋu baka, fon xuraŋa kudo na talla laba. Duna lalla. Allahu akbar. Yaxallen cire me fe, Maxi a kormungun do Hélène, Hélène xa a kormungun do Maxi ya. Ken da ŋa be su ga yi ke da n xaranŋundi. An na duna wara, an na meli a ɲaxalle maŋa. An gi be yoxo ŋa kota be, ken do fofonto bana. Duna wara, an na meli a ɲaxalle maŋa. An xeerini ke ɲa duna, ma kati laharay. An da ɲaxime an kilu, a da ŋa xile, a da n condome. Yalla tonŋun tonŋu a ɲaano yimmanke Maximilianos ya ba. Yalla n ke lay kotuni nan cexe nanti n ke nan kisimere ɲa yi. Gelli n ke na ŋundi baka xen xo key. N ke ri tu nanti xibar kawa finte wa ɲa a ga n xoro haqilen ŋa. Xa ga nta n ke me ɲa tu nanti ke xibare kundu. Nanta kawa finte ɲa ni Alla ten xa ni ke wara moxo kundu. N ci me maxa Alla nabi ɲimme Uzeir a xalle ke me a fagi ɲa kundu. Annabi ɲimme ke be ga dara moru na tu. Annabi ɲimme ke be ga dara moru na tu furu i ga birene moxo be. Alla xosayon killa ga keme sine ken palar wundu kudo i na banganda danga kam moxoni ga furu lagana i ga birandini xadi. An ken di komo siki sina ɲa xenxene ken gidin kumme noxo na ɲini a mo boga xala. Yalla muri foni kanne xay ke xenxo gille noxo ŋo yimmanke Maximilianos. O kuɲi o ga me tirindini a biro wo bire. Kam moxoni Alla ga mumunini ndemana toɲoŋunden kamma do xenparandangi a do munu batanon kamma. A do kam moxo na ga kafirini ŋallani ɲini a do fili kappe. Bagedi mugu ya sasa i ga tini. O do tonŋun dina ŋa jibi hari jamani ɲimmanko xoren kamma. Yala ke moxo siya ba. Ken bira saha keta nanti janxan ke xoxo yugo ɲaana ŋa. Yala an ke ɲugo xase xa kundu, an ke ni n ke kisimere ɲa kundu. Tonŋun tonŋun ken ta to ke be ga kamana ɲa kundu. Xa n ke sexinte ŋa nan ta ɲaano yimmanke Maximilianos. Bawoni n ke da ŋori kuyi ŋa ta gebe gebe ɲa. Ken kawa fi koyi. Hélène xa a kuyi n gebe ɲa ɲi siri. A di lemme Archimède. N ceri dere Hélène. Ne te haragan birene a kuyin peseri a geri ke ŋori. Archimède ken pati fonkane ken ga komo 250 sine baka. Fatiyen di Hélène kita an ken daga falle 20 sine. A ɲi a ga daga soxu Angelus gidin pena n kamma. An ti Angelus gidin pena n kamma yo ke. Xabura ke be ga yitten karaŋa yo ke ɲimme a ni. Ke ɲitte be ga sikkino. Maria n daga ke ɲitte lorino ŋa mamen xabura ŋa. Ken ni Kawafi. Fo fana be n ga ri wori n giri falle. Ken xa ken ni Helen xabura ɲa yi. A noxo jekilanu sigi fato yimmanke Helen kaniya. Fonti gabanta kebe gi ɲa no toxo xenxo ke noxon ŋa. O yimmanke Maximilianos. 40 tunka yugo an tori nan taxu Roma yimmankaxun ŋa Hadriyano fati falle. Keme sine kane, tunka ɲugo xore Xistanti na ke lo Isa dinan ŋa. A di tarixi deberini a tonto Isa bangiyen cinen kamma. Awa munu batte ken xosi ɲeme lew a betoro xoydu kuncuragani gurja. Ken panka xore su xono a ba. Ken woye kamma, a do ke joye kamma. Waxati buccinne noxonta gelli xenxon ŋa. Fontunu a ga no Alla maxa ni komo muru fo xoto na ku ɲaŋi danŋa. Ken na no Alla maxa buru koy. En kama. Hara gana ɲo ku ga gere gere nan juti o ga lanti seberini. Ken ɲa na soxu o somuntaxu ɲa kamma. An na yan po maxa. Ay wajibini kamma nan cage kate gidin kummen ŋa. Bawni men jango dullen ŋa ya i yindu kunan cage. Ay wajibini kamma ni tuyindi kebe gi ɲa. Yo dugundi fina o yimmanke Maximilianos mogan na yimmanke ke Theodos tuyindi ti ken ŋa. E Theodos, yo ke Philadelphia maranda. Fini yogona fa kamma na ɲa debe ke noxon ŋa na soxu xawundiye ke kamma. Ni moxo su deberi kudo na maxa sixa digamu kuy. Xa n konto ya bawoni a rete dellenge be ɲa yi a do sedeyu. N ken sikkana digamu ku saxantaxun ŋa. Bawoni do fini ɲa wari kullanti na kerni. A wori moxo a do Maximilianos foton cusu sumbana. N ken kamana manni ko kundu Barnabas. Awa n ga nta xantu lenki kane n ti na miselle a ke ɲani. Awa gana ɲin xa ga nta xantu ɲan jabini moxo ya n daga n xawa. Ay geli filla to ŋa nan digamu ti digan xanneya. Ken gi ɲontono kati tollintaxu ɲa jama a do sere xerexerento. N jaga kamana kebe ko anda n cexinte ŋinduy. Hara gana ɲi fibe gena ɲangen xotengeni. Keni tagumanco xore a na ngiri Alla yi. Selli xibare ke gana ɲa tonŋu su. Ken bire keta xibare ke hinniyani na ngiri Alla yi tege fo ke su da. Kudo na fuja timmanten cigindo kamma. N ken ta tu fumbe be ga xa kilunu kuyo. Yalla sondo ŋotinto ŋundini ba? Xo Herakiliyos moxo. Bakka i kiriŋiye ŋa, n ke sexinten ti ke ŋa xoni. Sikka ga nta kebe, ke ni kawa fi be o gari muru kudo furuŋundiye na ken cebeti. Ke ni yonki yuncage ɲa koyini a do foto. Awa ma ke gi ɲa sababiya na sikka su girindi bakka muminin condomu ŋa. A do tonŋunto tili xaman kotan xibare yimmanke ke. Sikka fofo ga nta kebe, kundu yimme ani Alla ga furunbirandini. Ŋine tene fini na ɲa kundun ŋa. An ga dungani ndaga nan daga walla xa ŋutu nda liba kebe gedi gidin kumme sedan purun xere xere. Ken deberi ŋa mamana. N ke lanta ken dan koy. Bawoni n ken ta tu ku garu ga ɲemene haqqati be. I do ke sere xa giriminna. I fayirina ɲa Alla xombene Teodos ga du xayana da. Miged wajibu xa kamananti o na ke gundun ke botu. Ken ti ɲana abada. Ko xa banen caxa gidin kumme soron xisan ŋa. Kun kamanin turunto ɲani. N yaxen ŋa n kurunte o yimmanke Maximilianos fo kona mugu. Ndi yagu ɲa tu duyi ke ɲa ndi nene laga. Na sababu ɲa n gilanta kun nemani susura gana ni kufa Alla gedi i ɲoda. Kun nemani xani kanne o yimmanke Maximilianos. Wese baka waxatin xarun nema ŋa. Bawoni waxati ke ɲa fure ŋa n ke da. Xa lanti ɲana berta do in cimme yun cahayen kane. Sasa ke la fini nci su famunu noye kama fini beni ki dangi tarixi noxondi. Ku beni ani feti xa kungula ga kumpamunu. Jamane marana kendi xiri nanti na liɲumiya pale noxondi. Ke fay ke i jo fanto ɲayi nonga. Koni xanu kuyi. Nke menta tu kugani sorobe xa kebe sirengeni o ndaga di batte kudo na fini ku famu. Awa soro xoro ndaga. O yimmanko Arios a di kapallo moɲani. Ku ɲinde ŋa ndaŋa. Xa bisimilla. Xa bisimilla. Xa bisimilla. Xa xa bisimilla. Xa xa bisimilla. Alla gini be doro, doronden ta falle. Tunka ɲugo ɲimme di taxundu kara i sejin kamma. Allahu akbar. Ken bire ke ta an kiɲani nema kebe Alla ga fonnan ciranxu danŋa teyi. A ken bane feti yimme wo. Menjanŋu tumi tana yi maxa gidin kummen noxon ŋa. Yala n kapallo muku xa wundi a ba? Yala i xa sage kati bire ŋa xadi ba? Yo ke. I xa su wundi. Xa ganta ke xibare lanti ɲana. Fontuno ken gila ga Alla kaɲana o yimmanke Harakalios. Keni fe na karana lanti tonŋonin tey. Nan tonŋondi ti o yimmanken tagande ŋa. Ken ŋa ni Heraklios ya bakka fer jonginte, ke ɲa xoteni ba? Walma xenxo gille. Ku fili kane tonŋondinden xote na maxa. Manne xa ɲa, do manne dan xago kuru. Aywa, jaabi ke. Kuɲinden ŋa xa kamancer doroku. O yimmanke Maximilianos, yalla Alla ye kotini xadi na menjanŋu ku toxonin konŋo danŋa ba? Yomanis, Sodinanos, Dimisios, Telmixa, Martinos, a do Antonios nagana. Kundu yimme yani. Ke fay kundu de. Yere ani geri fon cafa. Gelli o yimmanke Maximilianos menjanŋun toxonin ŋa. Ken kawa fi koy. Ke xa katiɲana kan moxo. Xa kun kati ke wuci gille su ɲana kan moxo na ɲini xamige. Mani xa banen cigi gidu i ga mi batten toxo xa foto ŋa ke wuci gille su noxon ŋa. Nke ke ɲimmen ta tu fume be ga sigi. Xa ganta ke be ga sigi ton xibara yan tu. Alla ɲana xa i karaya, Alla xosi foto laga ni tanga. Ken palle Alla sage ni wundu xo a nabi ɲimme Uzeri moxo. Na ke wuci gebe su ɲa digame a do xibari ya ximurunde kebe sirengeni o na soro lagani i xibari i na bogu ke xibare xara. Ke xibaar kawa finte kunu ma gari xenparo me kutande ŋa do wundiyen batte kallen palle abada abada xa. A ga na ɲi seren cu ga saxa kawa finŋa ganci sere su me ɲi kitene ken ga kafiraaxunu ti annabi ɲimmu ŋa abada. An ken digame ken do soro be ni gi fete bakka jama ŋa, xa ganta ku be ni ga tonŋu murunu, ku ŋa harbi i gobo ɲaana koy. An ken tutu lexaman kota na karanu ŋa xila lo xa kiɲe dingira be. An ga banta geri mumini laga ni toro ti fiɲaxaminto sankuye kamma. Xa an ken ɲaŋe ŋa yere, an ken ɲaŋe ŋa yere, na karanu ku ga fofo ko ŋa i ken garandini. Yalli a siren pete bo, o n daga an men jaŋu ku xiri li debe ke yere. Ku do soron cu su na wari, bire ngi sage katta gidin kumme dunkoni ŋa. E do manne da o ga sere senno kurutini yere kundu. Soro ko ne daga gidin kumme ke na wari kan moxoni Alla a ga fure lagana a ga birandini. I me na wari gidin kumme ke legere ke a gi ɲa moxo be ke be kanun tengeni. Xan daga gango lo debe nanti xummene suxuba o susu ko fumantonŋo tele gidin kummen payi. Xar manne simma o na sere raga na xay kate Roma église ɲimmanke ŋa kudo na xa tuyindi ke be ga kama na ɲa yere kundu. Yo ke, ken wajibi ɲa koy. Yo di ken xibaren kinan xay, awa an do mugu. Awa, bisimilla. Hari marana ke ga n dunŋinda ŋa tiyo dosu nan cage kati gidin kumme ke wuro ke yi. Do manne da. Bawoni men jaŋo dulle ɲaniya, ay ke moxo i koninto ɲani nda ŋa xadi. Sababu fillandin xa, a do i kunto ta xadi ke be gi ɲa kundu. Bawoni i ga na jama xori ke warini i wurunu koy i koninto yimmanke ke kundu. E, i na wuru, i wurunu do manne xada. Ke ti kanna soron xayya. Antono xanke ngi muga nanto o ku wuruwa. O kunu wurano ɲa bakka Hadrianus kura yugu a do Dictilianus. Fi ken da sigi yaxe maxa mingedi kura yugu yogon wara danŋa. Awa mogo dan tiga ken kamma bawoni nke tele da batte a do mari gidin kumme ke yi. Awa ma xen xongu kuti bakka Philadelphia ta xanu ɲa xonŋa wuro ke yi. Awa xa kunna njambandi. Awa xummene suxuba fana mogere na xaɲi gide ke donanŋa. Alla ga na xa tanga. Mamandenŋi yimmanke xore ke danŋa. Awa, xoron jambandi, xoron jambandi. Jamar ko i xa terinke xanpami. Bireyen cage kata Angelusu sedan purunŋa. Bireyen cage kata Angelusi sedan purunŋa. Bireyen cage kata Rakimu gidin kummen sedan purunŋa. Soro jama xa terinke xanpami. Bireyen cage kata Angelos gidin kummen sedan purunŋa. Debe marana xore. Magi daga gidin kumme ke xummene suxuba fananŋa. Sere be ga mullin daga da bata kamanni moxo gomundi kat fejirinŋa. Bireyen cage kat sedan purunŋa. Bireyen cage kata Rakimu gidin kummen sedan purunŋa. Nke na tana xibaru xore yogo na maxa kita. I ga na raga su sikkante ni gidi ŋalla bane. Haro ga na la ɲa ga na dangana xeeri ɲa da. Magi sage na ɲini fofo ma kita. Somiye ɲa ndugu tinkey. Ne te hara ga maxa daga. Nke nta togen haqqe be ɲa xenxene daruya. Bawo tigonti kamano raga lenki. Fonni kuŋindaŋa a xibareŋa. Ni di mama ke de. Keŋani Helen ya. Helen. Helen ni misali yi Allan kannen da. Me ɲi heleni digamen pamunu ken ŋa xatiya. Xa sasa n joppe ŋa kamana digame ke famu. Bawoni a ɲa walla kuyi ŋa nanti n ke sage kati bire ŋa xadi. A dan ken xa wori kuyi ŋa xadi. Helen ken di bati sire toxo, an xa nan taxo an nan cimme, an manne toxo falle, i ga ri ni ke laxami, an kisimerunda ŋa xombene, an ke ŋori yaxare. An ni kamana n cimme do manne yi n kisima. N cimme no do ɲaŋe ŋa yere ya. A sahante ɲa ni n ke ma kara. Xa n do fofo gadi me ɲi waxati bane a su kara. Bawoni n ke bire na n geme haqete ya fofo ga nti n da naxa ŋa. Helen, yaxalle hori yaxarin timmanti senne a fati. A di lenbu cinne ken ŋa ni Arkimidi, ken ŋa fati 2015 sine kane. N ke me n jangun cu fati a di n xonno. Hadrianos, Diocletianos, Julius. Kallen xosi sutu din daga noye kamma. Ti noye su kamma xenxo bane noxondi. Kan moxoni waxatin cireti ken ŋa jowo. Ken jaxaliye do ken geregere su. A do xanuyen do besen xonnaxun do menjanŋaxun do xonnaxun ŋa. A do ɲangan xata a do kasoni. Kun kura yugu do kun paleni a do kun ŋallani su. Ke wose tollintaxuy. Waxati nda su toɲonxo. Ɲaxe nga fofo keni na du xaya. Sembe banu kotte andi ken cu kofumanton ni. Sere su lanti sembe kita ti soxiye a do gajaŋe. O gona yaxo ŋuɲi nan payindi kati waxati be gi dangi, o ɲini sere su geri dangen koto nanti migan Alla gaja. Bani su gi duragani noxo nanti ken Alla yi. Xutubani nga joppene ti toxoni ɲa yi. Na ɲini fofo fetiya maganta tiyatiri bagandano, i ga ra wangandini dingira su intetu Alla murfoŋeni kebe yimme, na soxu hari me soxiyun kamma. Kebe gi ɲa kundo kuɲa mulona kiya wara ɲa. Ma famu, a ɲinne tana na manne wara ɲaxen ŋa. O kuɲa murunu Alla maxa, a na gurjanden bangando da, a do na sembi ɲamante ke gurja i semben kane kebe dumantengeni. Awa, fonti foramporo a geri kebe koyi. Xenxo bane falleta. Fejirin pa kiɲe, an ken xa ma xenxe har wuccinne. N ke di ŋa xati maxa faga gelli xenxon di lemme ke. N ke di ŋa xati maxa faga gelli xenxon ŋa. Allahu akbar. Hore xarin timmanten xaburan pay ken ŋa ni Helen, kinen ŋa tengene yi. Ku ɲa me da yaxallo mukoy. Lexaman kota la jo kula yi moxo konŋo de. Ewa mare manxan ka moxo, a na manne bane taxu ke kota kane. An di manne xa toxo fallanko maxa i ga ke laxamini, nantandi ken debera ɲoxo noxondi. Yoxu duntenŋaxu ɲani. Jambe Alla ga no kisi yoxu noxondi. Ay gelli wi gillen torani ŋa. Ken ni hadamarenme a yaxen ŋa yi soro beni ga ndora maxa kuncu kallengi wutu. Nke ɲi ya, n ga di moxo sirondi nanti nke an kalla an kane. Xa me ɲa simana nanti an ke ɲani ncamana kati kalle ke yi. N ga tu nanti nke lelerini ya. Xa ganta me dofondi, nke lele wuru bane me a ta. Ke ɲa ti ɲamere a na ngiri marandana a do xibarun cusu ga kebe kitten ŋa. Wuru bane kebe a ga futi ma ga ɲaana 30 sine. Tonŋun tonŋu fatanpanciyen tuno. Kota a do xaso a do sine a do 100 sine a do 1000 sine. I sumbana Alla ke maxa. Komo sikki sine ke ɲa, Alla maxa xo wuru baane kocce yi. Xo ga ɲa wuru baane xa maxa Alla duŋe ŋa. Wuru baane ke be ga ri waxati bertaden xosanda. Biran be ŋi wondi baka xenxo ŋa. Fofo si linke maxa maganta mbane Helen. Mari kundu an da susumbana. Ke ɲa n xo sinke ɲa ŋa tunu duyi, an tunu xo an xa du gille ɲa bira xo nke moxo ŋa. Kudo an xa na fini kus kofumanto ɲille moxo ŋa ri. Yalla ŋa xile ŋa i ba Helen. Ke ŋa xati gille. Ke ŋa xati gille na Alla toxon ko ke ɲi fi bure ɲa yi. Xa sasa ke na Romo mununin toxon ko ke ɲa ni fo bure ŋa. An ga banta gelanti jatini o axini ke ŋa xati i ga ɲi toran da mancu su noxo ŋa do xote. Awa sasa haqili taxu mani men no a do haramani i ga kamana mbire ken noxo ŋa. Ay gelu i gillen pi suru ŋa. Hadamaren na tonŋu ŋurgiyen do xeeri ŋori yaxe ŋa. Bonen kamma a do fi bononto. I den po yuruwante a da fo xoore ke ni dina ɲa daŋa waxati gillen noxo. A ga fontoŋoni ni gelli Alla demande ŋina i komonda i ga di ɲa bane. Ɲimmanke Maximilianos a men jaŋu i konunto yanan daŋa koy. Nke me ken do. Xa xote ɲani maxa nan daga na Helen bane toxo saxayere. Nte tungarini bire moxo be ɲi ke yaxen kamma Helen gantin karaŋa. A du lemme Erkimid. A sikkantin ke nanti Alla moxo moxon taxu a la yerini an xufari xadi koy. Awa, xoron daga. Manne xa ɲa kemitiriyol. Kura yugon payirni koy ɲimmanko. Kura yugon payirni, xali, xali yere. Xa, i xa. I fay ma doke. O gide ke ma susu fana. Awa i jama mo gobo na soxo yimira linŋa xun kamma. O la wurunu ti gide ke kara bane ŋa. Manne xando yimmanko xoren kita Maximilianos. Xar haqilen toxo xay mere, xar do ke fayta, a fa kamma nan ciga giden kamma, do mane de ga maraga. O yimmanko xore Maximilianos, e manne xa bane ɲa. Xor fo man kita ke. Xa maxa joti fofoy. Fofo me ɲa. E kura yugu. Kura yugu. Kura yugu mpan palle ser xore ke. Ayi, o soro ɲani. Xa maxa kon fofo. Awa siro, bane na liyere no demade. Xar warin ken daga an cer deruku. Ɲimmanko xore ke, e ke xa wureni manne. Amma xa ɲa gedi wori a kudo illo wori. Ala ɲano soro ɲani. O kuɲa gu jotan danga ko yimmanke ke. Nke xa no kundu ɲa njota xa danga. Manne xa ɲo yimmanke kangi lele. Xibaru nan gaba a woronda jofo o soronga birambe. An ken na dema bawni sege in xote ɲana maxa. Awa ndu mugun par na deber sasa. Awa lon daga mpaba, lon daga. Iyo ndugu fonne kunga. Ngara na fonne tuma de. Bawni ni muli na fonne a tumata. Nke tu koy, nke tu nanti tirninde nge be ɲana xa maxa, awa jaabi ngi maxa xa tirninde ke su da. Kun kura yugo in mani murunu gide ke doke. Kuno soro ɲa koy. O soro, iyo ke o soro ɲa ni, i ri o jura. O soro, o soro. Iyo ke xa soro ɲa ni. Seren gebe gebe ɲa na xa maxa xa, xa nti tuya. Ku ɲinden ŋa n kamma o yimman ke Helen. Mani xa nda litere. Yala ŋa kila nan tangirini ke furano ku ya ba. O yimman ke Helen a sage kati xa na xo ŋa koy. An tunu xo gomiyen do soye, ken ŋa do yimman ke Helen kapalle maxa gali daru. Sege ku ŋa n paba, ke ya ni sege legere ŋa koy. O jefe koy, ya siro koy. Taxu ku ŋa. Ewa, an di sirondi ku ŋa n paba. Fille gere ŋa n jefe koy. Nan cege giden kamma nan toxo ke wi ŋa xey. Ke ŋa juni re muri ya do dore xore gan xawa. Ku ɲinden ŋa xa su kamma. Xa kun cere doru. Ku ɲinden ŋa xa kamma. Xa kun cere senno. Awa, ku ɲinden ŋa xa danŋa koy. An ga do sere sennu ku beni, an do ku aba. Iyo ke, an da xare, Alla wali nuku. Xa xa tuwaxun ti kendi. O yimman ke Helen kamana manne ko o sigira xorgume ke. A yi digame ke manantu siri, xa ku ɲa nta xa tu xa gani saranposoni be keta. Do manne da an ga diga ɲaxaminton koŋo kundu. A ko da manne ɲa. Xalo gidin kumme noxo kudo nda xa masala dome. Xa digande yogo i ga fina. Antonius xaran xana lo. Awa siro xa kumpili nan taxu yere. Bawoni kebe sireŋeni kenu duru ɲana me wari. Yala kan moxoni Maximilianos ga i tuyindini xibare ke yi. Nke mento tulle ɲaxare ke. Lenkini kota xore Philadelphia noxon. Lenkini ɲaxa xore Philadelphia noxon ŋa. Noxoti gilli tunka ɲugo ɲimme, a do maranu kuttu, a do mere foni, a su sowonte yan lenki, nanti bakka, i teli yaxen coxo gidi nkumme soron kamma. A su do diga misenŋa me ken kawa fiya koy, ke xibare ke fondogo yaxen coxo ke kamma. Ken kawa fiya koy. Sire lan saxa ke xibare, ke sire la saxa ke xibare. A ni mane ko ŋo keta. Kuɲindeŋa marana xore ke da, kuɲindeŋa xadaŋa, o da xa kuɲi. Mogari miside taga i kamma. Jamana xenpey. Sere su ti nti toxo sere maxa, su ti teliya xin coxo ke xibaare kawa finte kamma koy. Debe do debe, jamane do jamane. Ken xa la ɲaana ba. Ku fay kamma nan tolli nta ku taxaya. Ken Alla kawa fiɲa kudo na xa kumme na karano la kuntaxi. A, o mu fofo wori finawo. A wara finawo ndi wori ken pala na ku digamu meni ko. Awa xibaare ken da saha minga da ɲimmen kara taxa na fay. O yi kamma nan tinto gide ŋa, o yi manko xoore ke. Awa debe su ga fonkara ke, a su di xibaare ke mugu, i su yi kamma nan teŋe gide ke yi. An jolo si gide ma ga ɲa jurandi noxu kurumbayi. Ma sere ŋe be ŋa bogu xunbene, ku be ni ga noxu tinte, ku be ni ga noxu late, ku do i na li soron payi men ga tini ku be nda sersennu. Fofo la ɲaana ku somunto maxa, iyo ke. An jolo si giden pakken ni ŋa. Nke lanti saxa ke ŋa koy. Na toxo ti nke ma wori ɲaxe ɲa ba, lanti saxe koy. A ya nda na maxa sexi. Bawoni dalilu ndo seedu yin kama ɲaana ŋa. Kiti kutana ya wajibi na kama nan cika fofoy. Ku su bogi kaani noxo ɲa yi, nanti mi ga n dagi yaaxen coxo ku soro kamma, Alla walini. Tonŋun na Alla xalle ɲa, Alla xallen baana lagarini. Mela Alla xallen ŋa, kaani noxo dobu noxon ŋa, Alla gari na siro. Xa yi meni sudu wori, Alla a ge do doro moxo be n kapallo moku. Yala o kula Alla tigana kunne mani kamma ba, a do ko moxo moxon taxu. Alla a do duwawun jaabi xo o ga ɲa mulla moxo be. Biran be o ga ɲi kande murunu a maxa. A do biran be o sondomu ku konunto ŋa ɲi bakka yadanto ɲadantaxu a do toɲa ɲimmu. O xosu joppo ga sikkana Alla demanden da fabanden ŋa o da. O ga laxaru xasene katte gelli toɲoŋunde a do somuntaxu bakka toɲoŋundano a do xenparandanganon di. Alla xosi i tenkuyen di haqilu taxe ɲanxando kamma. Ay wajibi non dagi tuyindi. Ay bawo harbi waxati ŋi finne. Soron xa be geni harbi do gide ke la teɲani. Maxa daga i xidiyen bonondi i maxa. Bawoni Maximilianos digamen gebe gebe ɲaana maxa. Keni fiya sere lanti saxa ke koy. Ke wure nanta Alla. Xibaaren kiɲe ma yere Alla na ŋa mintaxu ti komu lampunto xo o ku moxo. A hammintaxun do a korosinden ŋa toyi. A do a ga kawafin koynoyi keŋeni o wundiyen ŋa. Iyo ke. Keni fiya sere lanti saxe de. Berta do bani kotte a ɲi dono ŋa, keŋe ɲi bertino do tonŋun naxa ŋa, keŋe ni waxati ŋa. Alla xosire na ken xufare raga na begi o yaxo ŋa. Kudo susu kofumanto na wori o yaxo ŋa gelli Alla yina ɲaŋe ŋa. Keŋe ni toraŋ soxo kubeni kama fabeye ŋa. A koŋinda ŋa de leɲaxare ke. Do mani da soro ku garini yere an dan xanaxu maxa. Yogoni irini yere, kudo ni yaxen coxu Alla segumaxun kamma. Yogoni xa irini, kudi yimme na wori yaxen ŋa kamma xoni Alla gedi soro yogoni birandi gelli furun ŋa. Kudo ni limanan kaxun tallan cembendi kallen palle wundiyen ŋa. Wala i tini xadi. Nanta i kitene soro kudi. Kebe garini ke kawafi raga na nakeri. Kengeni Alla ngolley. Walma na nafa loxondi. Awa siro. Sasanu kundo n daga na xa do soron koyi me ku be ni ndi gere do me, awa xoron daga. Ku ni ke kiye soro ɲa yi. Xa tinto siri ŋa ke. Ke no yimmanke Ariyeso yi, ɲimme kisimere gelli jama karagandindi n palle. A do Helen, xa yanpi maxa. Ke ni Mariya yi, a kisimere ɲa ni. Mari xa ni n kisimere yogo yi. Mari, an diga mi ke wure nanti ke feto yimmanke Helen ya. Ayi, a fe. Yanpi maxa fone do yimmanke Ariyeso ni men janŋo ku tuyinda ŋa. Ke ya ni Talmixa, Antonios, Yomanis, Martinos, Sodinanos, a do Dimisios. Ke xa no wulli sire ɲa, a toxo ŋa ni Kamteriol. N cowote xa me ŋalle ŋa n cer doruku. Ŋi Alla kufana, Alla ke be ga do sahaba gom di na li i wolini ndi ko musurun jura. O yimmanke Arios. O xa yanti gana kuŋa. O laxar xasene katta Alla ga do sahaba gom di ne manu ku fandendi. A da finciron taxu ŋa kato i ti ke ne may. Nke xa ɲaxalinte ya na taxa me ŋalle ŋa Alla wolini. Xadi soro ku fayare. I fagidi dingira ke sufaga antu noxo xingindare. I ni kan noxu ya, i fay do ke giden kamma. Ay wajibino kamona Alla wolini ŋori tinte maxa yimmanke Teodos. A saxante ɲa no n tere katiya o tanindi. Xa fayindi katiya ta n kapallo muku. Fontu gobonti i jama ŋa koy. Xa fayindi katiya. Yimmanke Teodosa xa fa kamana liya. Kuɲinde ŋa xada Alla wolini. Kuɲinde ŋa nda ŋa yimmanke xoore ke. N payin kapallo mun koyini keno yimmanke Telmixa, Sodinanos, Dimisios, Martinos, Dimisios, Antonios. Kuɲinde ŋa nda. Kuɲinde ŋa nda. Kuɲinde ŋa nda, kuɲinde ŋa nda, kuɲinde ŋa xasu da, kuɲinde ŋa xasu da Alla walini. Kuɲinde ŋa nda. Be su ntoxi batte ŋa, manne ɲa, dingira ke nta xasu baka koyi. O yimmanko xoore marana. Nke ɲa na tana nanti kota yogo mingedi gide ke noxo ŋoriya. An ga duŋeni ndamba. Bisimilla ke Afilos. Xoron daga. Herakilios. I xa mur fo ɲeŋe danŋa Alla da giden noxon koyya. Allahu akbar. Angelos gidin kumi konunte, kanne suntaxa noxon keta. Biranbe a dun konun coxunte ŋa ɲa noxon haqqete be, ken xatana kannun ga ɲeyi. Xa biranbe gi boga noxon ŋa, kannun taxa ye keta. Ke kanne ɲi xufare yi Alla gede wajibi kudo ni tanga. Ma Philadelphia gi ɲa anta dallana, jurandure xe kercin dobu kuttun cusu garna faga. Ma Philadelphia église nger ɲa soronga hammintaxunu tey, nan xuto Roma église ŋa. Motarano xanari ɲa motarano nun cusu fo tuyinte ŋa Philadelphia noxondi. A da nari baban cigere xe ŋutu. Ken sangan buna xu ɲa o yimmanke Theodos. Ken sangan buna xu ɲa kun caxena di sere bageri komo siki sine ɲa saxa. Ken palle a na kara a na ille gilli kati bire ŋa ta fillandin xadi. Ken Alla yimme ka wafiɲa a ga sikka mpolla xella gana na texi an kenda me kane. Awa ke xibare feti sangan buna xu batrampi xa fexa. A ɲi no gelli gannin xase sorondi sere be ga tonŋu ŋa li yaxendi a na dugutana na keri. O yimmanko xoore ke tonŋu ŋa ɲaxan joronŋa. O n daga soron kamma nan dugu. Ay wajibini Alla woli na yiramun po sirundi fo faramporo londi. Ku butumure fone na xa xalo yimmanke Maximilianos. Xa do waju Alla wolini, xa do waju Alla wolini. I mulla xani i waju. Anti mulla na kende beraba. Nke, xa daga sigi do ke sorona du daxalle maxu ti xaworiye ŋa. Sefe katiya ke. Oy Alla tigana nan dugutana Kufa. Ku nemani su kofumanton kamma. Xere xeren taxu a ga di ke nema be ɲoda kundu. Waxati be o ga ɲi birene fili kappano a do kafirinin do me naxa ŋa, Alla battano me ɲiye ken ŋa ɲaana muqqen noxo ɲa yi. Alla ɲaana xadi fo mugu ken ŋa xati mesiboni ŋa. An xawo kudaŋa lenki. O no ɲaŋen doroyentu ke jama xore xore noxo ŋa lenki. A do o na Alla kufa ken kamma. O gari fofo wori ke komo sikki sinen palle. Ken ni Alla remure ɲaŋe ɲa yi a do tonŋu ken na garen ni. Isa dinan coro ɲi tonŋun kamma kota di, awa kun xa ni niyen kita. Na gare ɲonto bakkano a do kafiri ɲimmanko. O kumur foncu ɲiya. A do Isa dinan coro Alla bani battano geniya. Ken ŋa xatiya, ken ni na kafiri ɲimmanko niya. A do na Alla bana ganka xumbirandi. O kuɲi o ga muno ni ngajaŋa a do sere su ga Alla xun xilli. Xa magantan ke de. Xa ken di moxo sindi fi sononte wori. Ken ni a ɲenge mbange ŋa bakka Isa dina ŋa. Ke xa ni fi bure yi. A go xilli kata dukorosiye fo xoteya. A do wundiye ŋa. Tonŋunti toxo xerexerente su bata. Ayi, a wajibinte no ko a kamana tonŋu muru bada bada. Xanci mesiri Bani Israila ganko legere moxo bure ŋa. Kebe ga bogu i la toye ŋa baka tonŋu ŋa. Alla wale. An diga me ke sere gebe sondonte fi fini ncoxini gelli Isa dinan coro ŋa. Ay wajibi no n payini kat sondonte fini go seli ga Alla ɲamar xannun coxini ma kengi fe. Sika ganti kebe ken ni a na tu nanti ke bire falle bire tanan dono ŋa. Kota di mogi sigi Alla kitira tolongonte ŋa. Tuba i seren da ŋa a gere ken kota yi. Jama noxo gelli tonŋun dinan battano ŋa. A do sondonte fo fiya kebe dura xuntoŋeni bakka miliyen do jungu ncuyi. Alla wali. Yalla bireyi no ŋa kallen palle ba? Yalla bireyi ncage ŋa kato kuyi xadi ken peti delli a ba ken ga koyini nanti lexaman kotan xibarin tonŋu ɲa yi? Yalla xa xen xoni ŋa wuro ŋa ken peti kalle a ba? A do xana ngiri suxuba ŋa ken peti wundiye ɲa xada ŋa ba? Alla kato foto mbirandini kammo xi ɲan palle xoti xaso Alla wali. Kemene ɲani birandini kebe gedi birandi ta fanandi. Fillani ŋani kebe. Alla kebe ga koti no ku foton tanga komo sikki sine na ɲini fofo mo kita. Yalla kellanti kotini. Na feti xaso kuraga ni sagandi kati ɲaŋala hala fana xakunŋa do moromo. Alla walini. Xar kongo daga manni xa hikma ni saqqen do wundiyen naxa ŋa. Komo sikki sine dangi falle, hikma ni fille yani ken ŋa. Hikma yogo no ku xalle ɲa yi, hikma yogo no xa xalle ɲa yi. Hikma be ga no ku xalle ken ni o na Alla sey guma xun ŋari fofo kamma ke feta ken ŋa. Hikma be ga xa kun dangane ken ni ya, ken ni ya xana xalimanan ka xun cembendi ti wundiye ŋa. Xana sikka moxo masu xata baka xa sondomo ŋa. Sere be nda sexi kallen palle wundiye a do nan cexi nanti ke duna falle wundiye ɲan no ŋa. Ken kamanta xa har tamande bani wutu ken ga Alla ɲamar xannen coxini. Nkey Alla wolini ngangunu, i nan ponnan cira xo danŋa, tiriye ŋa o deben noxondi. Sikka ganti kebe, i ɲaŋe ŋa Philadelphia noxo ŋa, magar faranpure futu katte ya xerexerente geni. Na wutu lenkiya, maga ɲa Philadelphia église nda ŋa, sigira xoro wuruginte na sobu ɲa kusoro kite ŋa no ŋa, a ga n pun Roma muma église nin cigira ŋa. Ma seren gebe ngeri jonkoy Philadelphia kudo ni jura a do na i bereken xa muru. Ma xoben do gaganden do gollen do jagunden xa go gobo debe ke noxo ŋa. Yo ke ay wosene i lo o debe ke ta. Xa yaxen ŋa i soronga kamma nan xawru da xabatte moxo be ba. Soro ku i tampi de. Bon, i di kili gille ɲa tari tani ŋa na li ke dingira yere kundu. A muri maxen cage kati debu ŋa. Awa siro. Ndun koni Philadelphia taxana doruku. Ŋo murunu xa maxa. Xan cage kata xa debu ŋa. Moku yimen xa garaga xa kille ŋa xadi. Xa daga xana debe ke yamba. Ma sowoye a do ɲaxaliye, ken ga do debe ke raga na yamba gali lenkiya. Kebe sireŋeni ken ni wo do xasun cage do me kati paleŋa. O na ɲaxa ti Alla da ke nema xorey. Yala yimmanke ke ga li na ɲampo maxa, ken ŋa ni Teodosia, mo xa ga jambandi wicine falle. E do manne da. Bawo ni ke danxana xuntaŋe yi, nan ta ku haju ɲani, nan xide wicine noxo. Kudo o no moxo sirondi, a do nan kotana ŋa mu tewe nxa. Alla ɲaana ke moxo sirene kudo xana kotana waxatin kita na gemme moxo laga na sirondi. Xadi ɲa ga gemme xay moxo be. Mingel muru kura yugo maxa i nan toxo i nan berti xaro soron bogu mance naxa ŋa. Ŋa nti gana. Awa xoron daga. O yi murunu xa maxa, o maxa dalla xa dukude, xar jondi xalli. Yala xay dunŋono danga ba, o n daga xidi fonney. Mo xa ga taxuna xa dugu yere. Awa na wari. Awa siro. Xayali n kapallo mo. Yala manne ŋuruni yinkollo ku noxondi. I kundo kuntu banan kisima. O ku fame mi kiɲe i kunga kebe famunu koy. I kun xoni bada. Keni kawa fi xore Yalla gi fonnan cira xo danga teyi. A do fuja na gere maxa faga o danga. O ga na ri na mungo mi ke sigiri xo xore raga na tuwa xere xere ntegeni. Sikka ganti kebe. Migeri kene ma bere ke mbusoyi. O ko fet fofo maganta Alla komo lampunto junubu ɲaŋano genoyi. Ontu walla xa nanto do kesun xawa gelli Alla hammintaxunŋo toyi a da a moxo moxontaxunŋa. A ga na ɲi Alla ga mo ku minindi gelli moxo moxontaxun kasinŋa. A do ga miɲa na moxo moxontaxunŋo ri ke xure su kamma kundu. A do ga miɲa na xanu ŋangunde mugu ti ke xibare kundu. O ko a ɲa o gedi kutudun cugandi o do fofo naxanŋa, o do Alla na xallinŋo o di ke ɲa raga na sugandi. Sasanu kunu yelonu manne deberini, fofo ga ɲo o do fofo naxanŋa susu kofumanten kuti. Fofo sumu toxo danga keta, har banin toxo danga maganta Alla, o ni manne ɲana. Xa kuncu fayi xa yaxen ŋa yi xureye kamma. Duna a gedi jonko ye moxo be. I du bana mbi simmana nanto kuriya ni fanka ke a dumandi danga. Banin ke ŋi simmani ga toxo be kita tubabu modini ndo mena xa ŋa bire ke noxondi. Sikkandin ke ŋi simmana nanto kuɲana sobe a debe ŋa wurgini. Yogo ke ŋi waliya nanti fume be ke noxo i jagunde ŋa magari kammu kita. Sasonu manne xa deberini. Kudo maxa daga xonu duna da ke xolle noxonŋa. O go gollen cu o ɲaɲana Alla banu kotiya danga. Komo siki sine dangi falle, Har bi o kuyi fina birene ke waxati ɲeɲaxen kamma. Alla yetu nanti duna a lixinte ɲa ni o ku maxa, a bitante ɲa ni o ku maxa koy. Duna texinte ɲa ni o ku kamma xo sancanŋe. Nata suntinke yi maganta o na mbogu ke sancanŋe noxon ŋa waxati je noxon di. Fofonte bertini o dan ke ŋa Alla naxa maganta kalle. Har kalle ŋali na ke berta de bogo o naxa ŋa. Nke konana tanga Alla nanti nke ni kalle mullalenke. Nke somini ndu sage ŋa kati birantaxu ŋa xadi kallen palle. En kama. Kan moxo ni gopu be negi kanpi tanxaniyen kanmu ŋa. Ken nan dugutana ɲiɲa dudaŋa sebeti dingira do taxu kayi. O ku an cigi Alla bononto ku kane. Kudo o nan jofe anke ŋa layi. O ga na ɲi o ga duna mulla su. Duna ɲi a gedi jonko gelli fini jonŋa di ŋa. Fofo ga kamana ɲa duna i kawa fiɲani. Maganta o di yogo na raga fiya. O mi yogo na raga fiya. Ay kundunŋa ke. Nke ne te haro gan kata tele ke fiya kudo ni terenka i ga kamana kebe ko i do me naxa ŋa. Xadi do ke fayta. Kemteriyol. E ken kawafi ko ya kara koy. Ay wajibi no ni xibari. O yimmanke Maximilianos. E n kisima. Kemteriyol kara koy. O fa kamanan cefe xada Alla walini, e ser sonno ko nda xade. E Maximilianos, basi fana ɲa dangan kisima, kemteriyol kara koy. E o yimmanke Maximilianos. E o yimmanke Telmixa. Do manne da xaganto jabini. E ɲimmanko ku. Kemteriyol kara koy. Mpa kamanan cefe xadan. E o yimmanke Maximilianos. E n kisima. E o yimmanke Maximilianos. E o yimmanke Maximilianos. Antonios. Sodinanos. I su kara koy. I kara koy. E i kara koy. E gidin kumme dunkoni fati koy. E ser sonnun pati. Alla wolinin pati koy. An kamana manne ko de. Gidin kumme dinko ni i fati. Gidin kumme dinko ni fati. Xadi ke mogo ba. Awa xoron cage. Gidin kumme dinko ni Alla di xa xalle ɲama yere. I duwawu ŋa a jaabi. I di ke mura Alla maxa nanti i ku na fantaxi danŋa bire ke i kono mollen cage kat kalle ɲa yi. Allahu subhanahu wa ta'ala di duwawu ŋa a di jaabi. Allahu akbar. Manne xa ɲa? Manne xa banen di Alla wolinin kita? Gidin kumme dunko ni yonkinin cage katti Alla. I kara ya koyi o yimman ke Theodos. I kara ya koyi. Ken kawafi koy. Yala hadamarenme la fini ɲilman kuppe n pamuna Alla maxa ba? Yalon mani xadi berni sasa Metron? Woni mani xadi berni sasa? Nke men to toga kebe ɲana. Fontuna kawafi nga ngobonta ke kotay. Ke xibare ni kawafiya. Serenta fe serentu maganta Alla be gancanunta. Saqi kebe gedi komo siki sine ɲa, a do wundiye kebe gedi wuro bane kotti ɲa. Ken bataxu xoore a koy, a ga ke xibare noxondi. Xari xaburani ɲeri moxo ngomundi danga ke dingira kundu. Ayi, xaburani segeyani o yimmanke ke. Bawo nan mongu do wulle ke ya. E wullen xa, e yo ke. Bawo nin ke di wara ke wulle a do soronti lato me koy. Xadi soron ŋa ra i na li jura fina sadaxa boca i firindi. Anti tele sere da a nan ke tiya. O yimmanke xoore ke wo. Haranga ndungo danga o na miside tagi danga ke noxu na ɲa durayi danga do ni xisandu mandi. Miside na ke ɲa do mande da. Nti mulla na ko nanti ga ɲi kebe kongo gare ɲande. Xa ganta ger kebe ko haqqile lanta wutu. O ni xibaren toxo Alla maxa ni kiti. Gelli kambire no yimmanke Herakeliyo sage da Alla tu. Bawoni keni xibare a ɲeme. Ken bire keta mi kiɲe misidin xibare. Awo se xana gide ke sutti la xenta ken na ɲi danga xaburay. O nda ɲa miside su soron soynoy. An ga ro soro ku bene ku ɲa fagari me ɲi gide ke yere mene. E kumpa kama sasa nan tollinta ku tanke ɲa mene. Ayin ken do a nan to ku ɲa mulona wori kam moxoni furunga birane. Awo su kof manton xari ken wori. Hari ganna wucci gille biranan xoto keyi. Ganca seren gebe gebe ɲaɲi walla gelli soronŋa. Ani manne konŋo sere legoru be garini kubeni gilanti i walla. Sere wo sere an gilanti saqi diga mukuyi. Ken gi ɲa nan gomo waxati suya. Ken kamanti tonŋo ninti haragani wariya. Na betere xe laga na tagi danga. Ken ɲan kati i xisan toxo dumene o yimmanke Theodos. Anke muturon wo. Ŋi ɲamerindini ti misidu xoore tagande ŋa ke gide kamma kundu. Awa xoron daga. O n daga lenyaxare ke. Sigirantu ku maxa ku sersonu naxandi. Yo ke. Bawo ni n ke somiti du nan to di i xidiye ke bonondi maxa. I xibare ɲemere. Allahu akbar. Alla wali ni n pay ti Alla. I do Alla i do me de. Ku be ni gi bira Alla yi. I xay Alla kittunŋa. Ke filmu xa, a xa ɲemere. Xa harbi a kuttenŋa falle. I giro giden noxonŋa moxo be. Kenŋa falle rini. Ke kota xa ɲeme xadi. Ma kiyen ŋi le baka xumbene kurumbaxu. Ma biren xisa ken ŋi toxo ɲaana. A su ko fumanten cage. Meger ke xisa raga na konŋen paraxu faraxi do mene xa sikka ganti kebe jama kati jamayi. Tuba i seren da kebe geme xenpe xisa ke mukken bane na ŋo sekendi. Ay kebe seren ŋa ni te ken ni a ni yonkindi sondome ŋa n xiti a ji senne ke a do a na kandi kati a norondi.